ʻOku ou kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, ʻatā muʻa ke fakahoko atu ʻa e polokalama makehe ʻo e houa ni. Ko e polokalama ko eni ʻoku fakamafola ko eni, ko e polokalama ia ʻoku fakahoko atu mei he holo ʻo Tatakamotonga, ko e holo fatu ʻo Tatakamotonga. ʻA ia ko e polokalama Pōlotu Hūfia. Polokalama Pōlotu Hūfia ia ʻo e toe ko ia e taʻu ʻe taha kakato. Toe e taʻu ʻe taha kakato, pea fakahoko ko ia ʻa e kātoanga ʻo e taʻu 200 ʻo e tūʻuta ʻa e lotu, pea mo Misa Lole ʻi heni ʻo talitali ko ia e fatu muli ki Haʻamea ʻi he taʻu 1822. ʻA ia ko e tau pehē pē ko e taʻu 199 eni, toe pē taʻu ʻe taha ki he kātoanga. Pea kuo kamata leva ʻa hono fakafetaʻia ʻa e hala fononga ʻe toe taʻu ʻe taha ki he kātoanga taʻu 200. Pea ko ia ʻoku fakahoko ai ʻa e pōlotu hiva hūfia fakafetaʻi ko eni ʻi he holo fatu. Ko e kaveinga pē, fakafetaʻi, fakameʻite, mo fakahōifua ʻi he polokalama pō hiva. Kuo fakanofonofo ʻa e kau hiva te nau kau mai ki he polokalama ʻo e pō hiva ʻo e efiafi ni, pea tau kau fakataha atu ai ʻi he fakamafola ko eni, ʻi he lea pea mo e ʻata, ʻi heʻetau peesi Facebook ʻa e Broadcom FM Broadcasting, pea toki ʻoatu ai pē ʻi he lea ʻi he letiō. ʻO tau kau fakataha atu ai pē ai ʻi he houa ni. Kuo ʻosi fakanofonofo ʻa e kau hiva, pea pehē foki kia kinautolu ʻo e koloni. ʻA e ʻōfisa kolo ʻoku ʻi heni ʻo fakahoko e fakanofonofo, Saineha Lautaimi, pehē foki kia Keith Moala, pea mo kinautolu mei he kōmiti fakakolo, pe ko e kōsilio fakakolo ko ia ʻa Tatakamotonga, ki hono fakahoko e polokalama ʻo e houa ko eni. Ko e tangataʻeiki sea ʻo e polokalama Pōlotu Hūfia ko eni, ko e tangataʻeiki tokoni ako, tokoni puleako ko ia ʻo e Kolisi Fakatohitapu ko Sia ʻAtoutai, ʻa Faifekau Toketā Paula Onoafe Lātū, ka ko e fānau tama foki ia ʻa Tatakamotonga. Ko e tokoni pē ki ai e Faifekau Leimoni Manu, ʻo e ʻōfisi ia ʻo e ʻōfisi paʻanga ko ia ʻa e Siasi Uēsiliana, ka ko e toe fānau tama pē mo ia ʻa Tatakamotonga, ki hono tokoni pē ʻi hono fakahoko e polokalama ko eni ka ko e sea, Faifekau Toketā Paula Onoafe Lātū, ʻi he efiafi ni. Ko e anga ko ē e fokotuʻutuʻu e polokalama, ʻoku meimei kau kātoa mai ngaahi kau hiva mei he ngaahi siasi ko ia ʻoku nau ʻi Tatakamotonga. ʻE toki fakahoko atu pē lolotonga e polokalama, pe ko fē fua ʻa e ngaahi kau hiva mo e ngaahi siasi ʻoku nau kau mai. Ka ko ʻene tuʻu ko ē ʻi he taimi ni, ʻoku ʻi ai e kau hiva e Siasi Uēsiliana Tatakamotonga ʻUluaki. Tokangaʻi mai ia ʻe Faifekau Pōhiva Lotoʻāhea, ko e faifekau sea ia. ʻOku ʻi ai mo e kau hiva ʻa e Siasi Uēsiliana Tatakamotonga Ua. Tataki mai ia ʻe Faifekau Tēvita Talasinga. Pehē foki ki he Siasi Uēsiliana ʻo Tatakamotonga Tolu. Tataki mai ia ʻe Faifekau Lotu Malamala. ʻOku ʻi ai leva pea mo e ngaahi fungavaka, ʻo hangē ko e feohiʻanga ʻo e moʻui foʻou ʻia Kalaisi, tataki mai ʻe Faifekau Foliaki ʻAmanaki. Pea mo e kau hiva, ʻoku ʻamanaki ke nau kau mai ki he polokalama ʻo e efiafi ni. Pea ʻe toki kau mai pē ngaahi kau hiva, kuo ʻosi fakaafeʻi pē. Kuo ʻosi fakaafeʻi pē ngaahi kau hiva ke nau kau mai mei he ngaahi siasi, ʻo hangē ko e siasi ʻo e Penitekosi, Assembly of God, ko e Feohiʻanga Tōkaikolo, ko e Siasi ʻo Tonga Houʻeiki, ko e Siasi ʻAhofitu, ko e Siasi Konisitūtone Tauʻatāina ʻo Tonga, ko e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ko e Feohiʻanga Moʻui Foʻou ʻia Kalaisi, ko e Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina, kae pehē foki ki he Siasi Katolika. ʻA ia ko e ngaahi fungavaka ia kuo fakaafeʻi ke nau kau mai ki he polokalama ʻo e Pōlotu Hūfia ʻo e houa ko eni mo e efiafi ni ia. Ngaahi momeniti pē mei heni ʻe kamata ʻa e polokalama, ko e fakaafe fakalāngilangi ʻo e ouau ʻo e polokalama Pōlotu Hūfia, ko e taʻahine ko ʻEiki Sālote Maumautaimi Tukuʻaho. ʻI he efiafi ni ia. Pea tau kau fakataha atu ai ʻi he polokalama. Ko ʻene tūʻuta heni e fakaafe fakalāngilangi, pea ko e kamata ia ʻa e polokalama. Ko e lotu kamata ʻe fakahoko pē ʻe he faifekau sea. ʻE faifekau Toketā Paula Honoafe Lātū. Pea fakahoko leva ʻa e lea talitali ʻe he sea ʻo e kōmiti ko ia ʻo e kātoanga ʻa Misalole. ʻIloa pē foki ʻa e polokalama ʻo e taʻu ʻe 200 ko e kātoanga ia ʻa Misalole. Ka ko Keith Moala te ne fai ʻa e lea fakafeʻiloaki ʻo e polokalama. Pea ka hili ia ʻe toki fai leva ʻa e ngaahi hiva, fakahokohoko e ngaahi hiva ʻe toki fakakakato mai mei he sea, te tau fakaongoongo pē ki he sea ʻo e Pōlotu, ki he faifekau ke ne fakahoko mai hono fokotuʻutuʻu ʻo ʻetau polokalama te tau muimui ki ai ʻi he efiafi ni. Pea ka lava ia ʻe toe tataki ko e ngaahi ouau lotu kotoa. Pea kau ki ai mo e lotu hūfia ʻo e teuaki ʻo e kātoanga. ʻE toe fakahoko pē ia ʻe he sea, pea ki hono fakamāʻopoʻopo, pea mo e fakaʻosi, pea mo e kelesi. ʻE fakahoko kotoa pē ia ʻe he faifekau Paula Honoafe Lātū. Pea hangē ko ʻeku lave, ʻe toki ʻi ai ha taimi ko ʻeku ʻi heni pē pea mo e faifekau Leimoni Manu ke tokoni, ka fiemaʻu ʻi he lele ko ia ʻa e polokalama ʻo e efiafi ni. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia ʻa e fakahokohoko ʻo e polokalama. Pea ʻoku ou tui ko e ngaahi momeniti siʻi pē mei heni, ʻe tūʻuta ʻa e fakaafe fakalāngilangi, pea ko ʻetau kamata ia ʻa ʻetau polokalama ʻi he efiafi ni. Pea tau kau fakataha atu ai pē ai ʻi he faingamālie ʻo e polokalama. ʻI ai pē ngaahi hiva fakalotu ʻoku teuteu pē ke fakahokohoko atu ʻaki ʻa e talitali ko ia ʻo e fakaafe fakalāngilangi, pea kamata ai pē mo ʻetau polokalama. Ko e MC ko Lupe Heke, ko e MC ia ʻo e efiafi ni. Holo fakamanatu ʻo fatu. Kae kiʻi fakataupei atu pē, anga atu ʻetau polokalama ʻi he efiafi ni. Ke lea pē ke meʻa mai taʻahine ko ʻEiki Sālote Maumautaimi Tukuʻaho. Moutolu ko ena fakamolemole kapau ʻoku maʻu hamou kiʻi polokalama, mou meʻa pē ki ai. Ko ʻetau lotu kamata ʻe tataki ʻe he sea. Meʻa mai e Toketā Paula Honoafe Lātū. Fakahoko e fatongia sea ʻo e efiafi ni. Fai leva e lea fakafeʻiloaki, fakahoko atu e sea e kōmiti ʻo e kātoanga Misalole, Keith Moala. Pea ʻosi ko ia pea toki hokohoko hifo ai pē ngaahi siasi, ʻoku ou fakamolemole pē, ʻoku ʻikai ke fakapōpulaʻi e ngaahi siasi ke nau meʻa mai. Moutolu ʻoku mou loto lelei, ʻoku mau fiefia ke mou kau fakataha he ngāue ʻo e efiafi ni. ʻOku lau ia ko e tāpuaki he kiʻi kōmiti ko eni ʻa e kōsilio kuo fokotuʻutuʻu he efiafi ni. Neongo pē polokalama ko eni kuo fokotuʻu atu, hangehangē ha faiʻanga lotu ʻe 13 hotau koloni. ʻOsi aʻu taki kotoa pē ki ai e ngaahi tohi, pea mei he sea ʻo e kiʻi kōmiti ko eni. Ko ʻenau meʻa mai mo e ʻikai, kinautolu ia. Fakamolemole pē, ngaahi faiʻanga lotu, ka mou meʻa hake ki ʻolunga, tau talitali ʻa e taʻahine ko ʻEiki Sālote Maumautaimi Tukuʻaho. Ko ia hangē pē ko hono fakafeʻiloaki ʻo e polokalama, ʻe Lupe Heke, ka ʻe ʻi ai foki mo Keith Moala, ke na tokangaʻi mai ʻetau fakataukei ʻetau polokalama fakafalāngilangi ʻo e taʻahine ko ʻEiki Sālote Maumautai Tukuʻaho. Meʻa mai. Kātaki ʻo meʻa hifo, fakamolemole. Kole pē ke u fakatulou ki loto tatau ʻoku ʻafio ai e Tolu Tahaʻi ʻOtua. ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatulou atu Taʻahine Princess, ʻEiki Sālote Maumautai Tukuʻaho, ko e tumuʻaki ʻo Kauhalaʻutu, Haʻatakalaua, pea mo e ʻapi ko Uoleva, pea mo e palasi ko Fēfēholoto. Kole pē muʻa ke tau kamata ʻa e ouau kuo fokotuʻutuʻu he kiʻi kōmiti ko eni ʻoku ʻiloa ko e Fafangu ʻa Lole. Ko e pē ko e ʻamanaki, pea mo e fakakaukau ki hono kātoangaʻi ʻa e taʻu 200 ʻa e tūʻuta ʻa Lole ʻi he kolo ʻo e Tama ko Tungī. Pea ko e efiafi ni ʻoku mau talitali fiefia koe, Taʻahine, ʻi hoʻo meʻa mai ke fakalāngilangiʻi e ʻaho ko eni. Tuku pē muʻa ke tau kamata ʻa e polokalama ko eni, pea tau muimui ai pē ki he polokalama, ngaahi faiʻanga lotu, kuo mou loto tō ka mou lava mai he efiafi ni ke fakahoko e ʻamanaki ko eni kuo tau ʻi ai he efiafi ni. Tuku pē muʻa ke tau kamata ʻa e ngāueʻanga efiafi ni, fakafoki atu ki he sea. Kole atu ke lea fakafeʻiloaki, fakamolemole. ʻE Sea, fakamolemole ke tataki ʻetau ngāue he efiafi ni. Mālō. ʻOku ne fakahā ʻa e tokonaki ʻofa ʻa hotau ʻOtua. Sīsū totonu, ko e hifo mahuʻinga ʻi heʻetau hia. ʻUngaʻanga ʻi he halaia, pea ʻataʻatāina, pea faingofua. Lotu kia Sīsū, pea ʻamanaki ki he fakamolemole pea mo e liliu. Mou kātaki ʻo meʻa hifo. Te u lau atu ʻa e folofola ko eni. Ko e folofola ia kuo tuʻutuʻuni he polokalama ke fai ʻaki ʻa e pōlotu fakafetaʻi ʻo e efiafi ko eni. Ko e Saame 121, te u lau ʻa e ʻuluaki ʻo e konga ki hono fā. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki. Haleluia, te u fakafetaʻi kia Sihova ʻaki hoku loto kotoa, ʻi he kautaha ʻa angatonu mo e fuʻu fakataha. ʻOku māʻolunga e ngaahi ngāue ʻa e ʻEiki, pea hakule ʻa kinautolu ʻoku manako ki ai. Ko e koto ngeia mo langilangi ʻa ʻene faianga, pea ko ʻene totonu ʻoku tuʻu ʻo taʻengata. Kuo ne fokotuʻu meʻa ke fakamanatu ʻene ngaahi ngāue mana, ʻoku fai ʻofa mo fakaʻatuʻi ʻa Sihova. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, Tamai, ʻAlo mo Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona, tolu tapu ka ko e taha pē, tahaʻi ʻOtua, tau mamaʻo atu taʻemahakulea. Kei kilu ke lua ho finangalo, ʻoku taʻemahakule hoʻo founga, taʻemataʻofi hoʻo fekau. Ka ʻoku kei tuʻu māhanga pē hono lahi ho poto mo ho māfimafi. Fakafetaʻi fakakoloa. Mau lau e folofola ko eni, ko e taʻanga ʻo e haleluia. ʻA e taʻanga ko ia naʻe hiva ʻe māmani ʻi he hengihengi ʻo e toetuʻu. ʻA e tuku mai ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ke ʻaloʻi he angakai ʻo e manu, ʻe hifo mai he ʻalunga ʻo e sevāniti. Pea naʻa ne nofo ko e fakaongo, naʻa ne fai talangofua ki he ʻAfiona ko ʻene Tamai. Pea ne malanga, pea ne fakamoʻui mahaki. Naʻa ne fua kolosi, pea tuku hono sino ke maumauʻi, pea tuku hono toto ke huaʻi. Naʻe tō fā takavale he kolosi, pea ne hifo ʻo fakaava faʻitoka, pea ne pōpoaki mai, ʻoku ʻikai ha meʻa ʻi faʻitoka ni. ʻI he toetuʻu mei he pekia, pea ke hāhā holo fakamahino ki māmani, ko e taʻanga ʻoku hiva ai ʻa māmani, ko e taʻanga ʻo e haleluia. He kuo toetuʻu ʻa Sīsū mei he pekia, pea ko e maama ia maʻa māmani kātoa. Ko e Saame ia ʻoku mau lau he efiafi ko eni. Haleluia, fakafetaʻi kia Sihova. ʻO ngaahi ngāue mana ʻoku ke fakamoʻoni ʻaki, mei he hopoʻanga ʻo e laʻā ki heʻene tō, mei he tokelau ki he tonga. Fakafetaʻi ai homau laumālie. Ko e talanoa ʻo Selusalema naʻe ʻikai ngata pē ʻi Palesitaine. Naʻa ke fakanofo ʻo ʻaposetolo, pea fakamoʻoni mai ko e ʻaposetolo ko Paula, ko e faifekau maʻa e Senitaile. Naʻa ne ʻave ʻa e kosipeli ki he ngaahi fonua, ʻe aʻu mai ai hono kau faifekau, ke kakau mai ʻo ʻomai ʻa e kosipeli mei Pilitānia Lahi ki Tonga ʻEiki. Pea talitali ia ʻe Haʻa Tuʻi. Pea talitali ia ʻe Fatu ki Motulalo, he loto fale ʻo Muli ki Haʻamea. ʻOku laukau ai ʻeni ki fonua. ʻE fakafetaʻi homau laumālie, meia Muli ki Haʻamea ki Fatu ki Motulalo, meia Fatu ki Motulalo kia Tungi Halatuituia, meia Tungi Halatuituia kia ʻEiki Tukuʻaho, meia ʻEiki Tukuʻaho kia Tungi Mailefihi, ki he taʻane mo e taʻahine ko Sālote, ke tupu ai ʻa ʻEne ʻAfio, Kingi Tāufaʻāhau Tupou Fā, Tāufaʻāhau Tupou Nima, Kingi Tupou Ono, mo e fale ʻo e Haʻa Tuʻi he ʻaho ni. Ko e taʻanga naʻe hua ko e haleluia kia Sihova, he ko e ngaahi ngāue mana ʻoku ke fakamoʻoni ʻaki, pea ke hiki e hisitōlia he toto ʻo e Haʻa Tuʻi, ʻoku laukau ai ʻeni ki fonua ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko e maʻimoa ola ʻa e ʻOtua, talitali ʻe Fatu ki Motulalo, ʻoku meʻa ai heni e taʻahine ko Sālote Maumau Taimi, mei he loto fale ʻo Pilinisi Tungi, ʻa Mahaʻa Takalaua. ʻOku meʻa ai heni e houʻeiki ʻo e fonua kae ʻumaʻā e kau faifekau. ʻOku ʻi heni e ngaahi faiʻanga lotu, ʻo ngāue ʻa e kōmiti fakakolo ʻo Muʻa, ke talitali ʻa e taʻahine ʻene meʻa mai ke fai ʻa e kātoanga fakafetaʻi ʻo e efiafi ko eni. Fakamālō atu ki he ʻAfiona. Naʻe ʻikai ngalo ʻa Tonga koeʻuhi ko ʻene siʻisiʻi. Naʻe ʻikai ngalo koeʻuhi ko ʻene ngali taʻemahuʻinga. Talaʻehai naʻe ʻi ai ha maka koloa he fonua ko eni, ʻa ia ʻemau siʻisiʻi, mo ʻikai ha meʻa ke mau mahuʻinga ai ʻi māmani. Kae fakafetaʻi, naʻe ʻikai ngalo ia he tufa ʻa e ʻAfiona. Naʻa ke finangalo mei ke kakau mai e kau faifekau. Pea muʻomuʻa mai ai e faifekau Walter Lowrie, kae ʻumaʻā Mele. Ke na nofo he veʻeʻape ʻo Uoleva, ke langa e Koukuvenolo ʻuluaki, ke langa ai e fale pea tā ai e fafangu he fuʻu toa. Ko e kosipeli fakamoʻui eni ʻa e ʻOtua. Mou ʻunu mai ke tau haleluia kia Sihova. Ko e kaveinga ia ʻo e efiafi fakakoloa ko eni. ʻOtua Māfimafi, fakamolemole ʻa e ʻAfiona. Meʻa ʻene taʻahine kae ʻumaʻā e ngaahi siasi kotoa pē, ʻoku mau ʻutangi he fekau ʻo e kosipeli mo e hiva haleluia kia Sihova. Fakamolemole ʻo hāʻele ʻa e kātoanga ni. Hāʻele mai mo ha ivi mei he langi ʻo tufa ke mau fonu ai. Hāʻele mai ʻo fakamaama homau ngaahi ongoongo. Hāʻele mai ʻo huluhulu homau hala. Hāʻele mai ʻo sivi ʻemau ngāue pea ke ʻeke ai homau loto. Pea ke hāʻele mai ʻo fakakoloa ʻa e feohiʻanga ni. ʻOku ʻikai ngalo ʻemau fakafetaʻi pē ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ko ʻEne ʻAfio mo e Taʻahine Kuini mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakafetaʻi ki he ʻAfiona. ʻOku langi ola, pea ʻoku lakalaka ʻi he tāpuaki, pea lakalaka ʻi he monū, ʻi he kelesi mo e kelesi. Koeʻuhi ko e ʻulipoto ʻa e ʻAfiona, ʻi heʻene ʻAfio, ko e Hau ʻo e fonua. Tama Pilinisi Tungī kae ʻumaʻā Sālote Maumau Tai mo e houʻeiki ʻo e fonua. ʻOku fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona ʻe ʻOtua. Ko e koloa ʻo e fonua ni ko e tali lotu ʻa e Fale ʻo Haʻa Tuʻi. ʻE lave monū ai ʻa e kainanga ʻo e fonua. Mau ʻunuʻunu mai pē ke fakaafeʻi ʻa e ʻAfiona ke hāʻele mai muʻa. Hāʻele mai ʻo tongi ke loto, ki he loto mo e laumālie ʻo e kāinga kotoa pē ʻoku mau ʻutangi he efiafi fakakoloa ko eni. Ka ʻi ai ha ngaahi lea mo ha hiva mo ha lotu, ʻe ʻOtua Māfimafi, fakamolemole ʻa Hoʻo ʻAfio. Ko e lotu pē ʻa e kau vaivai mo e kau masiva. Ke hāʻele mai ʻo fakakoloa. Fai ʻaki pē ho māfimafi. Toka ho Laumālie he polokalama kuo teuteu ʻe he kōmiti fakakolo, ʻōfisa kolo kae ʻumaʻā ʻa kinautolu kotoa pē ʻo e kau mēmipa ʻo e kōmiti. Kuo fai ʻa e teuteu koeʻuhi ko e kātoanga ko eni. ʻAmanaki ke mau aʻusia taʻu ʻe 199 ʻo e fakamanatu ʻo e hake mai ʻa e faifekau mo e Tohi Tapu ki muʻa. Toe pē taʻu ʻe taha, ʻe fakamanatu e taʻu ʻe 200 ʻo e hake mai ʻa e Tohi Tapu. Fakafetaʻi ki he ʻAfiona ʻe ʻOtua. Ka ne taʻeʻoua e Tohi Tapu, ʻoku ʻikai māmāloa e hala fononga. Ka ne taʻeʻoua hoʻo lotu māʻoniʻoni, ʻoku mau kei nofo he fakapoʻuli. Toka ho Laumālie ʻe ʻOtua. Tali muʻa e lotu ʻoku mau tangi atu ki he ʻAfiona. Ngaahi lea mo e ngaahi hiva mo e fakafetaʻi ʻe hake atu. Tauange hōifua pea hoko pānamu kakala ki he ʻōlita feilaulau ʻo langi na. Toka hoʻo hōifua pea ke ʻafio ki homau ʻOtua ka mau nofo atu ko e kakai. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Lotulelei kuo tataki kitautolu ʻe he Sea ʻo e kātoanga ʻo e efiafi ni. ʻIkai ke u toe fakalōloa, te tau hoko atu leva ki he lea fakafeʻiloaki fakatatau ki he polokalama. ʻE fakahoko atu ʻe he Sea ʻo e Kōmiti Kātoanga Fafangu ʻa Lole pe ko e Misa Lole. Sea foki e kōmiti ko eni, ko e tokotaha ko eni ko Kifi Moala. ʻOange faingamālie ko eni maʻa Kifi Moala. Hili ko ia ʻoku teuteu mai leva ʻa e polokalama ʻuluaki, ko e Tataka mo Tonga ʻuluaki, ka ko ʻenau lea pē ʻe fai. Fakafetaʻi kia Sihova, he ʻoku lelei ia, ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻa ʻene ngaahi ʻaloʻofa. Fale ʻo ʻIsileli ē, kāinga ʻo Tungī, ke pehē muʻa ʻetau lea, ʻoku tolonga pē ia ʻo taʻengata ʻa ʻene ngaahi ʻaloʻofa. Fakafetaʻi ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, ka ko ia hotau ʻImanuela, he ʻoku ne ʻafio heni ke fai hotau tāpuekina. Fakatulou ki he Laʻā Hopo ʻo e ʻOtu Felinite, Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakatapu ki he Tama Pilinisi Tungī, kae ʻumaʻā e fakaafe fakalāngilangi ʻo e efiafi ni. Pea pehē kia Houʻeiki Mafumalanga, Tupeheke, kae ʻumaʻā Haʻa Tauhi Fonua, Tuʻakalau, fakamolemole ange muʻa au kae tuku ke u hūfanga atu ʻi he talamalu kakato ʻo e fonua pea mo e lotu. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie koula ko eni ʻo e efiafi ni ke fai ha kiʻi lea talitali lelei ʻa e fakaafe fakalāngilangi ʻo e efiafi ko eni ki heʻetau feohiʻanga lotu makehe ʻa e kāinga Tungī, Taʻahine ʻEiki Sālote Maumau Taimi Tukuʻaho. Fiefia ka ko ha fiefia ho kāinga he efiafi ko eni. Naʻa ke meʻa mai pē ʻaneafi mei he hoʻatā ʻo aʻu ki he efiafi poʻuli, ka ko eni kuo ke toe meʻa mai. Ka ʻoku makehe ʻa e kiʻi polokalama ia ko eni. Taumaiā ko haʻamau tānaki paʻanga, pe ko ha fola koloa fakatonga, ka ko e tataki ʻa e meʻa naʻe taki kitautolu ki ai e fatu, ʻa e koloa fakaʻitāniti, ko ʻetau maʻu ʻa e kosipeli, tala ongoongolelei, lea fakatauʻatāina. Ka ko e lea ʻoku lea fakaofo, ko e fufuʻunga moʻui, ka ko Kalaisi ia. ʻAtā moʻoku e faingamālie ko eni ke u fakafofonga. Kau kiʻi fakamolemole pē, Lupeheke, kau fakatonutonu atu. ʻOku mahuʻinga ke mahino ki he kāinga ni, ki hotau kāinga, ʻa e tūkunga ʻo e pō ni. Ko e ngāue ko eni, ko e fokotuʻutuʻu kotoa ia ʻa e Kōsilio Fakakolo ʻa Tatakamotonga. Pea ko e sino fakalao eni ʻoku ne leleakiʻi ʻa e fuka ʻo ʻetau kātoanga taʻu 200 ʻi he hake mai ʻa Misa Lole. Ko e kupu ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Lupeheke ʻoku ui ko e Fafangu ʻa Lole. Ko e kulupu pē ia ʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. ʻOku kamata ia ʻe Faifekau Toketā Mohenoa Puloka, kae ʻumaʻā Toketā Meleʻana Puloka. Ko hotau kāinga pē, Toketā Sālesi Havea, Tēvita Havea, Palōfesa Tangikina Moimoi Sitini. Pea ʻoku tataki ia ʻe he sea ʻo e efiafi ni ke faʻu ʻa e tohi. Ko e koloa ia e kātoanga ko eni ki he taʻu foʻou. Pea ko e huafa e tohi ko ia, naʻe ʻomi pē ia ʻe Tāufaʻāhau Tupou Fā. Pea ngāueʻaki ʻe Toketā Mohenoa Puloka, ko e Fafangu ʻa Lole. Pea ko e kōmiti kehe ia ʻOku ʻi he siasi pē ia pea ʻoku ʻatā pē ki ha taha. Ka ko e kōsilio, ko ia ia e patiseti makehe ke kamata e ngāue ko eni, ke tau hanga atu ʻi he toe e taʻu ʻe taha. ʻI he tuʻunga ko ia ʻoku ou fakaʻamu pē ke fai ʻa e kiʻi fakamatala ke mahino ʻa ʻetau hanga atu he taʻu ʻe taha ko eni ka hoko mai. Mau fiefia he talitali lelei e feituʻu na. Pea pehē ki he sea ʻo e efiafi ni. Ke fakamonū ʻa e koloa, tau fakaʻilongaʻi ʻa e toe e taʻu ʻe taha ʻi heʻetau kātoanga. ʻOku tohi heʻetau fuʻu maka ʻi he fanga ko Neiafu ʻa e ʻaho 12 ʻo ʻAokosi 1822. Ka ko e ʻaho ia naʻe kite ai ʻa ʻEua ʻi he folau mai ʻa e misinale. Ko e fakamatala ʻa e ngaahi hisitōlia, ko e ʻaho tūʻuta, ko e ʻaho 16 ʻo ʻAokosi. Ka ko e ʻaho ia naʻe toki hopo mai ai ki ʻuta ʻa Misa Lole tokotaha pē. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke fakamatala ke mahino e tūʻuta ko eni, he ʻoku mahuʻinga ke mou meaʻi kāinga. Tokotaha pē ʻa Misa Lole hopo mai ki ʻuta. Ko e kau pāpālangi ʻoku nau maama. Naʻa nau fanongo naʻe teʻia ʻi he taʻu ʻe 15 kuo hili ʻa e kau misinale Lāmosa ʻi hotau fonua ni. Pea naʻe pau ke fakaalaala ʻa e hifo ki fonua. Naʻe ʻosi meʻa atu ʻa Fatu ʻo heka ki he vaka, ʻo ne fakaafeʻi mai e misinale. Ka naʻe fakaʻamu pē ʻe Misa Lole ke fakapapauʻi ʻa e meʻa hono kotoa. Pea he pau ʻa hono loto, pea ne kole ange ki hono hoa, naʻe ʻi ai ʻene kiʻi tamasiʻi, ko Henelī, teʻeki ai ke taʻu taha, naʻe fuofua pē. Toʻu meʻa mo Tungī Halatuituia, foha Fatu, taʻu ua ia, talitali atu mei ʻuta. Pole leva e misinale ke ne hopo tokotaha pē ʻo ne tūʻuta mai ki hotau kolo ni. Fakamatala ko ē ʻa Mele Heisolo, ʻeku sio ki hoku hoa ʻene fakapulipuli atu ʻi he matafonua, pea u pehē, naʻa ko ʻeku sio fakaʻosi pehē ki hoku ʻofaʻanga. He ko Mele Heisolo ia, ko e hakohako ia e kau Lāmosa. Pea ʻoku ne ʻilo lelei e talanoa ki he misinale ʻe tolu naʻe pekia ʻi Tonga ni. Fai pē ʻene fakaumiumi noa, aʻu ki he efiafi, kuo toe foki mai e pōpao mo hono hoa. Mei he ʻaho 16, 17, 18, 19, ko e ʻaho ni, ʻaho 22. Ko ʻenau toki felotoi ia ke fakahifo ʻa e ʻuta ki ʻuta. ʻAho 23, ko e toki hopo ia e hoa Misa Lole mo ʻena kiʻi foha ko Henelī ki ʻuta. He ko e ʻuta lahi naʻa nau omi mo ia, he ko e teu ke omi ʻo nofo. Naʻe ʻi ai e fuʻu fale, ʻuluaki fale pāpālangi, langa ia ʻi Falaʻa. Naʻe omi mo e ʻuta ko ia. Naʻe pau ke omi mo e monumanu, hūfanga he fakatapu. Fanga pulu, fanga sipi, fanga kosi. Ko e meʻaʻofa ia ʻa e kōvana ʻo ʻAositelēlia ki he misinale mo e ngāue ʻa e Wesley Mission. Manatu ko e fuofua misinale Uēsiliana ia. Fai ʻetau kolo ni ʻa e fuofua fetuʻutaki fakatipilōmētika mo tuʻapuleʻanga. Ko e kōvana ia ko eni, ko Mr Brisbane. Fakahingoa ko e kolo ko Brisbane ʻi ʻAositelēlia. Tau tokolahi. Fakahifo mai e fononga, pea nau langa. Loto lelei leva Fatu ke ʻoange ʻa hono fale naʻe siʻi nofo ai. Fale ia ʻoku lahilahi, fale Tonga. Pea hifo atu e misinale, toko valu naʻe ō mai. Misa Lole, mo hono hoa ko Mele Heisolo, mo ʻena kiʻi tamasiʻi ko Henelī. Mo e ongo misinale ʻe ua, Sālesi Tinitale mo Siaosi Laili. Tufunga ʻe taha, tuki ukamea ʻe taha. Mo e sevāniti ʻa Misa Lole ko Thomas Wright. Mo e kiʻi tamasiʻi mei ʻOtu Mākisi, Tahiti, ko Makanoe, ke na siʻi faipuʻi ai. Pea pehē ki he kiʻi Mauli naʻe toki fakaheka mai Nuʻusila, ko e meʻaʻofa e kau Mauli, kiʻi tamasiʻi ko Manihela, pe ko Manisela. Ke tokoni ki he misinale ko eni. Toko valu ia naʻe ō mai. ʻI ai e ngaahi talaloto ʻa Mele Heisolo ʻi heʻene ʻeke pe ʻoku fakaʻotua nai, pe ʻoku finangalo nai ʻOtua ke nau tūʻuta mai, ke fili ʻa Muʻa ko e feituʻu ke nau tūʻuta ai. Pea ʻi ai e foʻi fakaʻilonga lalahi ʻe tolu. Fakaʻilonga ʻuluaki, naʻa nau taumuʻa ki ʻEua he ko ʻEua naʻe ʻuluaki kite, ʻaho 12. Pea nau ō atu houhou e taulanga, ka ʻikai ke nau tūʻuta. Meʻa mālie, he naʻe toki teʻia mai mei ai e kau pāpālangi hoko atu Fuaʻa ia. Toki ʻilo ʻe nautolu heʻenau aʻu mai ki heni. Pea pehē leva ʻe Mele, tā ko e ʻEiki pē ia. Fakaʻilonga hono ua, naʻa nau tālafili pe ʻe fēfē haʻanau fetuʻutaki mo e kāinga Tonga, he ʻoku ʻikai ha taha ia ʻe poto he lea faka-Tonga. Folau mai e vaka ʻo takai mai ʻi he ʻuluʻulu ʻi Niutōua, Kolonga. Pea ko e ngaahi, mahalo ko e loloto taha ngata pē ʻi Nukuleka, ʻo litaula e vaka. Lolotonga ko ē ʻenau fakaofiofi mai nautolu ia ʻi Afā pea mo Talafoʻou, ʻoku ʻaloʻalo atu e ngaahi pōpao ʻoku ʻilo ia hotau kāinga. Pea kaka hake ai ki ʻolunga ʻa e pāpālangi kuo teunga faka-Tonga, taʻu eni ʻe 15 ʻene ʻi Tonga ni. Naʻe haʻu ia he Poata Pilinisi 1807. Pea tau tutu e vaka ko ia kae hola e pāpālangi, ko hono hingoa ko Singleton. ʻOsi poto ia he lea faka-Tonga. ʻOhovale ʻa e misinale, kuo say hello hake pāpālangi. Fakafaingofua e meʻa kotoa he alea ko eni. Pea ko e monūʻia ko ia, pehē ʻe Mele Heisolo, tali lotu. Ko e fakaʻilonga fakaʻosi, ko e natula hono talitali. Hangē ko ʻeku talanoa ʻanenai, fakapulipuli atu hono hoa pea toe foki mai. Foki mai Misa Lole mo e toe talanoa ʻoku fakafiefia ange ia. Kāinga, ko e talanoa ko ia, talaange ʻe Misa Lole, ko u ʻalu atu ki ʻuta, fononga atu, ʻosi maau mai e kāinga Tonga ia. Nau nofo takatakai mai he foʻi siakale. Ko e taumafa kava ia. Pea u ʻalu atu, ʻosi ʻi ai pē ʻeku tangutuʻanga. Ke u ʻalu atu ʻo tangutu ʻi loto, ka ʻoku ʻi ai e ongo tangata sino fakaʻeiʻeiki ʻe ua he ongo tafaʻaki. Pea ko e hingoa e tokotaha he tafaʻaki ko ē ko Taufu. Pea hingoa e tangata matuʻotuʻa he tafaʻaki ko ē ko Fatu. Kāinga, ko Tāufaʻāhau Tupou ʻUluaki ia. Naʻe ʻi muʻa ni pē ʻa Tāufaʻāhau ia talitali ʻa Misa Lole. Fakataha pea mo ʻAngikolo ko Fatu. Matuʻotuʻa Fatu. Ko e ʻomi ko eni ko Misa Lole ʻoku taʻu 29, Tāufaʻāhau taʻu 25. Naʻe mei toʻu meʻa pē naua. Naʻe talitali ʻe hotau Haʻa Tuʻi ʻa e ongoongolelei ʻi Fakalaʻau. Pea ko e fakaʻilonga ia hono tolu. Te u toki ʻi ai ha faingamālie ʻanai, te u toki talanoa au ki he māvae, ʻoku toe kalasi kehe ange ia. Ka mou kiʻi lukuluku mai mahalo. Ka ko e tūkunga ia e tūʻuta mai. Pea ko e talanoa mālie hotau hisitōlia ʻi he ngāue ko eni. Ko ia, ko e koloa ko eni, ko ʻetau koloa. He naʻe matavalea pē siʻi kau fakatotolo hisitōlia ia ʻi he teuaki ʻo e taʻu 100 ʻo e tūʻuta e lotu. ʻA Sisione Havea, Lesieli Tonga, pea aʻu mai ki he 70, Sione Lātūkefu. Naʻe ʻi ai pē ngaahi tohi ia, ko ʻenau toki ʻasi mai eni he 80 mo e 90. ʻOku tau fakafetaʻi. Ko e mokopuna ia ʻo Saia Lātū. Ko e fuofua puleako ia hotau ʻapiako ʻi Fakalaʻau. Paula Onoafi Lātū. Pea ko e faʻu hisitōlia ʻa e Siasi, faiako ʻa ʻAisea Toutai. Tau kumi pē tautolu ki he moʻoni, taʻahine. Mo e ngāue naʻe fai he fale ʻo Haʻa Moheofo. He hanga pē moʻoni ia ʻo fakatauʻatāina kitautolu. Tuku ange pē siʻotau kāinga Hihifo. Fai pē fatongia ai. Tau fakafetaʻi pē tautolu ki he ʻOtua. Ko e koloa mahuʻinga. Tonumia, ko e koula, ʻemalata, siueli, taiāmoni. ʻi hotau fanga ko Neiafu, ʻa e matātahi Fangalongonoa mo e ʻapi ko Fakalaʻa. Ka ʻoku lahi hono ngaahi talanoa. Ko ia, fiefia ke talitali lelei kimoutolu, ngaahi kau hiva, ngaahi faiʻanga lotu. Taʻahine, naʻe aʻu e fakaafe ki he faiʻanga lotu kotoa pē ho kāinga ʻi Tatakamotonga ni. Naʻe aʻu ki he faiʻanga lotu ʻe 13. Ko e tūkunga eni ʻoku tau ʻi ai. Taʻahine, ʻoku mahino pē, ʻoku fiemaʻu pē ʻe he kāinga ni ke toe tūʻuta tuʻo ua mai ha misinale ki hotau kolo ni. He ʻoku nau poaki mai tokua ʻoku fai ʻenau lotu. Ka mou ʻilo, ka tau ka lele atu ki he ngaahi faiʻanga lotu, ko e inu kava Tonga pē mo e talanoa ia. Tokanga ki he lotu, kāinga Tungi. ʻAi ke moʻoni ʻetau lotu. Ka ʻoku ou maʻu heni, neongo e 13, ʻosi laka he toko fitu, siasi ʻe fitu kuo ʻosi fakafofongaʻi mai ki heni. Ko siʻo kāinga ʻi Tatakamotonga ua, mahalo kuo nau fuʻu ongosia pē ʻaneafi, naʻe tuku ke nau ō mai ki he sea ko ē, ke nau tataki ʻetau ouau. Ka ko ia kuo mau siʻi lele mai mo e kāinga ʻEtani, ke tongi tupe pē fatongia. ʻOku ʻikai ke nau siʻi ʻiloa mai. Ka ko e ongo fakafofonga ʻoku nau ʻi heni pē. Tau pasipasi kātoa. Sātisi, ko Sātisi eni ʻoku ne tataki kitautolu. Ka ko ia ai, mou maʻu moutolu e pale, ʻuluaki lea moutolu. Pea mou toki ʻatā ke tau ako hiva ko ena ʻoku siʻi fai. ʻOku lava mai ʻa Tatakamotonga tolu, ʻoku ʻi ai pē mo e fakafofonga Tatakamotonga ʻuluaki, ʻoku ʻi ai mo e fakafofonga heni, ko e lea pē ʻa e feohiʻanga Teutokaikolo, ko e faifekau Semisi Talasinga, e fakafofonga ʻa e faiʻanga lotu ko ia. ʻOku ʻi heni, pea mo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi, ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku nau meʻa mei heni. Tau pasipasi kātoa ki ai. Kole mai e kāingalotu Pahai, taʻahine. Ko e kāinga Tatakamotonga, ʻoku ou toki laveʻi, he ʻoku lele atu ʻo ngāue he ʻUnivēsiti Pasifiki Saute. Pea u toki takai he Pasifiki. Masi, kau Tatakamotonga, ʻoku nau tufa e lotu Pahai he Pasifiki. Kau Taufalele mo e kau Koka, pea mou meaʻi. ʻOku ʻi Niuē, ngaahi feituʻu ena ʻikai ke ʻave kau misinale. Nau ʻave ki Niuē, nau ʻave ki Tuvalu, nau ʻave ki Kilipati, pea aʻu ki Naulu. Naʻe ʻikai foki ke tau tokanga tautolu ki ai. Tautolu ki Fisi mo Solomone, ʻo fai atu ki Papua Niukini. Ka naʻe siʻi, ko hotau kāinga, naʻe fakaaʻu e folofola mo e tala ongoongolelei. Ka ʻoku nau poaki mai he efiafi ni. ʻOku ʻi heni mo e feohiʻanga moʻui foʻou ʻia Kalaisi. Tau pasipasi kātoa ki ai. Taʻahine Sālote, koloaʻia ho kolo mo ho kāinga. He ko e sekelitali lahi e siasi, ko e siasi foki eni e palēmia. ʻOku tau ʻi muʻa. Pea ko ho kāinga tonu. Foliaki ʻAmanaki, faifekau ko ia, sekelitali lahi, ʻoku siʻi, ʻai muʻa ke u pehē pē taʻane. Ui ko Vika Tupou eni ʻoku ʻi heni. Ko e mokopuna pē mo ia Fatu ki Motulalo. Ko e hoa ia, ko e ʻofaʻanga ʻo Vika, ʻoku nau tauhi homou ʻapi tupuʻa ko eni ʻi Tatakamotonga, pea ko hono kāingalotu eni ʻoku nau siʻi lava mai. Feohiʻanga ko e moʻui foʻou ia, ʻoku nau ʻi heni pea mo kinautolu. Pea ʻoku ʻi heni pea mo e Siasi Tonga Tauʻatāina. Mou pasipasi kātoa ki ai. Ko eni ʻoku nau ʻi muʻa ko ē. Pasipasi kātoa ki ai. Siasi Tonga Tauʻatāina, ʻoku nau ʻi heni. Pea fakaʻosi pē, ʻoku ʻi heni pē fakafofonga ho kāingalotu, ʻi heʻenau ʻosi fakahoko atu pē ʻanenai. ʻI ai pē ha niʻihi tōmui mai, ko ʻetau founga eni. ʻIa pē muʻa mai, maʻu e pale. ʻOsi pē eni, lea fika ʻo tolu ia, pea nau hiva, ʻosi ka pea nau ʻatā nautolu. ʻUluaki hiva, pea toki lea. Hiva pea toki lea. ʻOku lahi pē mo e kau ʻaʻahi mai ʻoku nau fie lea. Ko eni ʻi ai pē ha kiʻi potu siasi, ʻoku ʻikai ke lava mai, ke lava pē ʻo tātāpuni ʻetau polokalama. Ka u tuku muʻa kia Lupe Heke ke ne hoko atu ʻa e fatongia, ʻi he lava ʻa e hiva mo e lea ʻa e kāinga ʻo ʻEtani, Sātisi. Mālō. Te tau hoko atu ai pē ki he ngaahi hiva. teuteu mai ai ʻa e feohiʻanga moʻui foʻou. ʻIkai ke tau toe fuʻu ʻalu hifo heʻetau polokalama, ʻoku laveʻi pē ngaahi siasi ʻoku nau ʻi heni ke tau hokohoko pē, ʻoku ou tui tau tokolahi pē ʻunga pē ki he Tuku pē ha tōmui mai. Ka ko e kole ʻoku fai atu, kole pē ke fakafofonga lea pē mei kāinga tama ko ʻEtani, hoko ai pē heni, hili ko ia teuteu mai ʻa e feohiʻanga moʻui foʻou. Mālō, mou hiva pea mo mou lea. Mālō ʻaupito. Tapu mo e ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi lolotonga. Tapu atu mo e fā fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Tapu atu ki he maʻu malanga. Tapu mo e Sea. Kole ke u hūfanga atu ʻi he ʻaho fakatapu kuo kamata ʻaki ʻa e kātoanga ʻo e efiafi ni. Ka ta moʻoku ke fakatalangofua ke fakafofonga atu kāinga ʻo ʻEtani mei Tatango Tonga Tolu, Sātisi. Talanoa ko ia ki he hake mai ʻa Lole. Pea naʻa ne fakahingoa hono ʻapi ko Koke Venala. Pe ko e Kokanavela. Ko e lea naʻe vahe ua. Ko e koke ko e fakaiku ia ʻo e pehē ko e tamai ngāue fakamisinale Siasi Metotisi. Tangata ko Tōmasi Koke. Ko e Venala ʻoku pehē ko e lea ia ʻo e fakafelāveʻi. Taimi ʻosi ai e faʻahitaʻu momoko. Pea ʻoku kamata ke maʻuiʻui e ngaahi ʻakau. Pea ko e ʻānaua ia naʻe fakahingoa ʻaki e ʻapi. ʻIloa he ngaahi ʻaho kimui ni, ko e ʻapi ko Polataʻane. Ka ʻoku pehē naʻe ʻamanaki ʻa e misinale, ko e ʻapi te ne langa ʻi he kelekele naʻe foaki ʻe he tama ko Fatu. Ke hoko ko e ʻuluʻi vāhenga ia ʻo e ngāue. Tala ʻe he kau faʻa ʻo Tōkanga, tokua ko e kahokaho ʻoku tolu pē hono konga. Ko e konga ki he ʻulu ʻoku ui ko e matapā. Ko e konga loto ʻoku ui ko e pulopula. Pea ko e tokua, ko e konga ki he muiʻufi ʻoku ui ko e feleoko. Pea ko e tala ʻo e tupu ʻa e konga pulopula, ko e mōmeniti ʻo ʻene pā ki he laʻā, kuo pau ke ne kumi e feleoko. ʻOku ʻikai ha konga pulopula ia ʻe tupu hake ʻo toe tuʻu ki ha feituʻu kehe. Ko e feleoko ʻe ʻalu ki ai. Fakafetaʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua ke tau fakatātā mai he ʻaho ni koeʻuhi ko e pulopula ko ia naʻe haʻu mo e tangataʻeiki misinale. Pea ʻoku ʻikai ke hala ke tau kumi he ʻaho ni ki he feleoko. Pea ʻofa lahi atu, Sea, maʻa e fakalangilangi. Pea ʻofa lahi atu ki he kōmiti fafangu ʻa Lole. Mau fetautui mai mei Sātisi, mei Tatango Tonga Tolu. Ko e fakalanga pē, naʻe fakalanga mei Tatango Tonga Ua e konga pulopula. E konga pulopula naʻe fakalanga mei he ʻapi ko Tāpuni Siliva. Ko e pulopula ia naʻe fakalanga mei Fakalaʻā. He fuofua ʻaho naʻe malanga ʻa Lole, ko e matala hisitōlia naʻe malanga e kiʻi uafu ko ena ʻi ʻataʻatā naʻe tuʻu ai e fuʻu ʻōvava. Pea mau taʻimālie ai, māfana e loto, Sea. Mau fakatauange pē tokoni mai ʻa e ʻOtua fakafonu kelesi kimautolu, ke ʻoua naʻa mole ʻa e ongo e fafangu. ʻOku pehē ko e fafangu tokua naʻe fakavili he fuʻu toa. Naʻe lahi ngaahi ʻakau tālā, ngaahi ʻakau lalahi naʻe ʻi he ʻapi. Ka naʻe fakavili he toa tokua ko e uho ʻo e toa ko e ʻakau uho fefeka. Pea fakamatala he kau fekumi fakasaienisi, ka ʻi ai ha meʻa ʻoku molū, ʻoku ne hanga ʻo lolomi ʻa e ongo pea mo e ʻeko. Pea ka ʻi ai ha ʻakau ʻoku mālohi pea mo fefeka, pea ʻoku ongo mālie. Fakafetaʻi, ʻofa ʻa e ʻOtua, Sea. Mālō. Mai fakafalangilangi, mau ʻofa lahi atu, mālō. Mālō, mālō, mālō. Pasipasi mai ki he lea ko eni kuo kamata ʻaki ʻetau polokalama he efiafi ni. Hangē pē ko e fakahohaʻa kuo fai, Taʻahine Sālote, ʻikai ke u toe fuʻu toʻo ha taimi. Fakamolemole pē Sekelitali pea mo e kāingalotu ʻo e Siasi Moʻui Foʻou, ko hoʻomou faingamālie eni. Lava haʻamou hiva, ʻoku fakafetaʻi. Hoko atu ai pē ki hoʻomou lea. Hili ko ia ʻoku teuteu mai ʻa e kāingalotu Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina, ʻi he tuʻa ko eni ʻo e kāingalotu ko eni Moʻui Foʻou. Mālō ʻaupito. Fakatapu pea mo e ʻAfio ʻa e ʻOtua Māʻoniʻoni. Tapu ki he Taʻahine Fakalāngilangi Sālote Maumau Taimi Tukuʻaho. Tapu atu kia Houʻeiki. Tapu ki he tangataʻeiki faiako sea. Fakafetaʻi ki he ʻEiki faingamālie ʻo e efiafi ni. Neongo ko ʻetau talanoa ki he misinale ko eni, ka ko e ʻOtua ʻoku lolotonga moʻui. Ko e ʻOtua naʻa ne fakangofua e misinale. Ka ʻoku ou fakafofonga atu pē ki he feohiʻanga moʻui foʻou ʻa e kiʻi fakahohaʻa ko eni. ʻOku ou kole pē ke u fakamalumalu atu he ngaahi tala fakatapu ʻosi ʻaofaki. ʻAi kiʻi konga pē mei he folofola te u kiʻi fakamamafa atu ai pē. Ko hono konga pē naʻe ʻatu he kiʻi hiva ko eni naʻe fai atu. ʻI he Saame 145, ʻoku ʻi ai e veesi ko eni ʻa Tēvita: Te u fakahikihikiʻi koe ko hoku Tuʻi ʻOtua. Pea te u fakamālōʻia ho huafa ʻo lauikuonga pea taʻengata. Pea ko e ʻaho kotoa pē te u fakamālōʻia e ʻAfiona. Ko ʻetau meʻa mai ʻa e Taʻahine mo ʻetau ʻi heni, ko ʻetau fakafetaʻi pē mo ʻetau tuku kolōlia ki hotau ʻOtua. Ko ia naʻa ne fakamafai ko eni ʻa e misinale ko eni ʻoku teuteu ki ai hono kātoangaʻi, ke ne lava mai ki Tonga ni. Pea ne hanga fakamafai ke poto leva he lea faka-Tonga. Ko e ʻOtua ʻoku pule. Pea ʻoku ne palani e meʻa kotoa pē maʻa e taha kotoa pē. Pea ko e ʻi heni ʻa e misinale, ke ne hanga ʻo ʻomai ʻa e kosipeli fai fakamoʻui ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e fehuʻi, kuo aʻu ki ai e kāinga tataka mo Tonga? Kuo nau maʻu ʻa e fakamoʻui? ʻI he Tohi Tapu, ʻoku fakahā ʻe he Tohi Tapu, ʻoku ʻi ai e ngaahi siasi heʻikai ke kau ʻi he punakaki. Mou meaʻi pē, ko e kuonga fakaʻosi eni. Ko e kuonga fakaʻosi eni ʻoku tau ʻi ai. Ko ʻetau teuteu pē, mo ʻetau talitali ke foki mai ʻa Kalaisi. Ko e ngaahi siasi ko ē ʻe fitu ʻi he tohi Fakahā ʻoku ʻikai ke kau ʻi he punakaki, te u kiʻi ʻai pē siasi ʻe taha. Ko e siasi ko ia, ko e finangalo e ʻOtua ke nau vela, pe te nau momoko. Ka ko e siasi ko ia, naʻe māmāfana pē. Pea talaange leva e finangalo e ʻOtua, te u hanga puʻaki kimoutolu. ʻIkai ke finangalo e ʻOtua he meʻa ko e māmāfana ʻi he lotu. Tokolahi kau lotu ia, ko e māmā, ʻoange ko eni ʻa e fakaafe ko eni ke mau lele mai ʻo kau atu ʻi he fakahohaʻa ko eni. ʻOku mau māfana ki he ʻEiki. He ko ia naʻa ne hanga fakaʻai ke mau kau mai. Pea ko ʻemau meʻa pē ʻoku fai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻamau toe meʻa mautolu ʻe fai. Ko ʻemau tokanga pē ki he finangalo e ʻOtua. Lau e folofola, talangofua ki he ʻOtua, he ʻoku mei hū mai, mei haʻu ʻa Sīsū. Ko e punakaki, ko ʻene haʻu ia ko ē ʻa Kalaisi ke ʻave e siasi. Ko e siasi ʻe ʻave. Pea ko kinautolu kotoa pē ʻoku nau maʻu ai ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻe fou mai mo e misinale ko eni ko Mr. Lole, ko ia pē ʻalu e puna. Pe kuo ke pekia, pe kuo ke kei moʻui pē, ʻe fakalanga koe ʻo ʻave. Ko ʻetau teuteu. Pea ko e ʻuhinga ia ʻetau fakafetaʻi pē ko eni mo e hūfia mo ʻetau ngaahi meʻa ko eni ʻoku fai, ko ʻetau fakafetaʻi ki he ʻEiki, mo hanga tokangaʻi. Mou ʻilo e lotu faka-Kalisitiane, ʻoku ʻikai ke kehe ha taha ia. ʻOku tau tatau pē. Ko e ʻEiki tatau ʻoku tau tui ki ai, ko e ʻEiki tatau ko hotau ʻEiki ia, pea ko ia pē ʻa e Laumālie, pea ko ia pē ʻoku ne fakaivia kitautolu ke tau kau ʻi he moʻui ko ē ʻa e ʻOtua. Pea ko e meʻa leva ʻa e kakai ʻoku moʻui he ʻOtua, ko ʻenau viki pē honau ʻOtua. Ko ʻenau sani pē honau ʻOtua. He taimi kotoa pē, ko e teuteu ʻalu. ʻIkai ke tau toe manavahē tautolu neongo ʻo e fakamatala ʻoku fai ʻi he ngaahi mītia ki he kolona vailasi. Ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Ko e ʻOtua ʻoku pule. Ka ʻoku ne pehē ke tau foki ange ki hēvani he kolona vailasi, ko e hā e meʻa te tau ilifia ai? ʻOku ʻikai ke tau ilifia tautolu ha meʻa ʻi māmani. Tau ʻosi maʻu ʻe tautolu ʻa e ʻEiki ko ē naʻe haʻu pea mo e misinale. Naʻa ne haʻu ke ʻomi e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke ne pekia mo ne toetuʻu, ke tau maʻu e moʻui taʻengata. Ko ʻetau hiki pē mei heni ko ʻetau ʻalu ki he moʻui taʻengata. Pea ʻoku muʻa mai ʻEiki ʻi heʻetau mate, ko ʻene haʻu ʻo ʻave kitautolu. ʻE ʻalu ia ki hēvani. Ko ia pē ʻoku ʻikai ke ne maʻu ʻa Kalaisi, te ke ʻalu ki heli ʻo talitali ai ke fakamaau. Te ke toe toʻo hake pē koe ʻo lī fakataha mo Sētane ʻi he fōnise afi. Ka ko e fakamanatu pē ia he kiʻi fakahohaʻa ko eni. Tau viki hotau ʻOtua. Tau polepole hotau ʻOtua. Pea ko e finangalo ko eni ʻo e ʻEiki naʻe ʻai mai ʻe Tēvita. ʻOku ʻikai ko e toki fai fakameʻa pē hangē ko e meʻa ko eni ko ʻetau toki talamai ʻe Tēvita ia. Te ne fakamālōʻia ʻe ia hono ʻOtua he ʻaho kotoa pē. Ko e tangata lotu mo e fefine ʻoku maʻu e kosipeli naʻe lava mai ko e misinale ko eni, ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe māʻolunga hake. ʻIkai toe māʻolunga e koloa, mou tokangaʻi ko e koloa ko e fili, ko e māmani ko e fili, ko e kakano ko e fili, mo e ngāue ʻa Sētane. Ke ʻoua ʻe fai ʻe he kakai lotu ia ʻa e meʻa ʻa e ʻEiki. Fai pē meʻa ʻanautolu, fai pē meʻa ʻa māmani, ʻosi. Pea nau nofo heni, ke toki lī fakataha pē mo ia ki he fuʻu loto afi. Ko e fakamanatu atu, kāinga tatau mo Tonga. ʻAi ke ʻaonga e palani ʻa e ʻEiki naʻe fai ʻe he faifekau ko eni. ʻO ne aʻu mai ki Tonga ni, aʻu mai ki muʻa ni, ka ko ʻetau monūʻia, neongo ko nautolu naʻe muʻa ia. Ka kuo toka mai ʻa e kosipeli, ke tau fakamoʻui kitautolu. Hili eni, tau foki ki hotau ʻapi. Talamai ʻe Filipai vahe 3 veesi 20. Ko hotau tolu kolo ʻoku tuʻu ʻi langi. ʻIkai ke tuʻu ʻi Tatakamotonga. Ko e motuʻa maʻofanga eni. ʻOku ʻikai ke u loto au ke ʻai ha ʻapi hoku hingoa. Ko u haʻu pē au hoku pule ʻo muimui mai ai. ʻO fokoutua e kolo ʻeiki ko eni. Ko e ʻapi, ʻi ai pē hoku ʻapi maʻofanga, fakafoki au ki Fakafanua. Faʻiteliha ko ena. Ta toki sio pē ki ai he vai. Ko au ia, ko ʻeku teu pē ʻaku ki langi. Pea ko ʻeku ngāue pē ʻoku fai, ko ʻeku teu, hili eni, tau foki kotoa, ko hotau ʻapi kuo teu ʻe he ʻEiki. Ke tau fiefia ai, pea tau nofo ai pē ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻIkai ha mamahi, ʻikai ha puke, ʻikai ha mate, ko e fiefia pē. Lelei fakahohaʻa kau tau atu. Mālō. Mālō, ko e pasipasi mai, Sekelitali ʻo e Faiʻanga Moʻui Foʻou. Lea ʻamanaki mo e lea mālie ʻoku tau fanongo ki ai, pea ki he kau hiva, ʻikai ke u laveʻi he efiafi ni, kei solo mālohi pē ʻa Vika pea mo Mafi ʻi he faiʻanga he efiafi ni. Fakafetaʻi ʻaupito ki he taki lelei kuo fai, ʻikai ke u toe fakalōloa. Te tau hoko atu he taimi ni ki he Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina, fai hoʻomou hiva, lava mo hoʻomou lea, meʻa mai ki he microphone. Ka hili ia, te tau hoko atu teuteu mai ai ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻo e Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Mālō. Pasi mai ki he hiva mālie kuo fai ʻe Siasi ʻo Tonga, Tauʻatāina ʻo Tatakamotonga. Mālō hiva. Tapu ia mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he taimi ko Sālote mo mau taimi tuʻuʻaho. Fakatapu atu ki Sea. Fakatapu atu ki he ngaahi hiva ʻeiki kotoa pē kuo mou meʻa mai he pō ni. Tuku pē muʻa ha ngofua ke u fakafofonga atu ʻa e fungavaka ʻa e Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina. Teʻeki ke fai ha lea Sea, ʻoku ou maʻu ha ʻofa lahi ki he feituʻu na. Talu hono fokotuʻutuʻu ʻe he Sea Kōmiti ni. Ko e taimi ko ē naʻe tāpuekina hake ai ko e tangataʻeiki puleako ko ē foʻi Pakulaʻa, ko Saia Lātū, ko hono mokopuna ko ē. Pea ko e ongoʻi ʻoku kiʻi māfana mavahe. Ko e hisitōlia ko ē tangataʻeiki ko ē ko Saia Lātū, ko e faifekau mālōlō ia ʻa e Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina. Pea ʻoku ou maʻu pē mo e loto lahi feʻunga ke u tuʻu he haʻohaʻonga ko eni. Neongo ʻoku meʻa e taʻahine ko Sālote Maumau Taimi, kae ʻumaʻā houʻeiki ʻo e fonua, ʻoku ou maʻu pē ʻa e fiefia mo e loto māfana ke u fakafofonga atu e Siasi. ʻOku ou fanongo ki he ngaahi hisitōlia ʻo e tokotaha ko eni ko Misa Lole. Pea ʻoku hangē ko ē ʻoku fakakaukau ʻOku lole pē ia ʻa e Uēsiliana. ʻAi pē ke mahino ko ʻetau kiʻi lole. He naʻe ʻikai ke haʻu ʻa e lole ki Tonga ni ko e lole Uēsiliana, ka ko ʻene haʻu mai e lotu ki Tonga ni. Ka ko ia ʻoku ou fiefia ai, ʻe Siasi Uēsiliana, ʻai pē hoʻomou fakakaukau ko e kiʻi lole ʻa Tonga ni. ʻOku ʻikai ko e lole pē ia ʻa e Uēsiliana. Pea ʻamanaki ke fai e lea, ʻo kiʻi puaka pē faifekau, faifekau kiʻi mahamahaki. Pea fai fakakaukau ʻe Fakafofonga ʻe Mafimalanga ʻe Malea. ʻO ʻalu ke meʻa mai taʻahine ko e muimui mai Mafimalanga ia ai. Ka ko ia ʻoku ou fiefia lahi pē kāinga. He ʻikai te u talanoa hisitōlia. Kiʻi fekauʻaki pea mo Misa Lole. Ka ko e tuʻu pē au ke fakafofonga ʻa e pō ko eni. ʻOku ou manatu ki he tala kātoa ko ē naʻe fai he tuʻi. Mo fakaafeʻi mai kāinga ke tā ʻe hoku foha. Ko e taimi ko ē naʻe talatala atu ai e kātoanga, naʻe tokolahi ia naʻe hangē naʻa nau fakavaʻivaʻinga ki pē ʻa e fakaasi ʻa e tuʻi. Taimi ko ē ke hokosia e kātoanga, ʻa e kalasi ʻe nau moʻua atu nautolu ki ʻuta. Ko e kalasi ʻe nau femoʻuekina nautolu heʻenau lālanga. Ko e kalasi ʻe nau femoʻuekina ke fononga ki tahi ko e toutai. Fai ko e kātoanga, ko e lea ko ē naʻe fai he tuʻi. Mou kiʻi ʻunuʻunu atu ki he hala motuʻa, mou fakaafe tavale. Ko e pō ni ke Moala. ʻOku ou tui pē ʻoku, neongo pē ʻoku tau ʻosi ʻova he toko 70. Ko e foʻi tala ko ē naʻe fai ko ē ki Sōtoma mo Komola. ʻE kapau ʻe maʻu ha toko 100 ʻi Sōtoma, ʻe fakaʻauha e fonua, ʻoku ou tui kuo fakalaka ʻa mo Tonga he toko 70. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou lea ko ē ki ai, ʻoku kiʻi lahilahi ʻaupito e maumau hoko he funga e fonua he ʻaho ko eni. Hangē ko e meʻa lea naʻe fai he faifekau ko ē naʻe fai he ʻanga. Ko e ʻaisi mo e malisuana, ko hake ʻuta ia he funga hota fonua. Totonu pē ke ʻi ai ha kalofiama lelei ke huluʻi he funga e fonua ni, he makatuʻunga heʻene hake mai ʻa lole ʻi muʻa ni. Pea kapau ko e hake mai ʻa lole ʻi muʻa ni, totonu ke māmangi ʻa taha pē ʻi muʻa ni. Moʻoni, tau fiefia pē. Ko ʻetau kātoa mai pē ki heni. Ko e meʻa mai tangataʻeiki faifekau, tokoni pule ko Siaʻatoutai. Pea hangē pē ʻoku lau kia Lole, ko Lole, Lole pē ʻa tautolu. Ko Paula pē ʻa tautolu, ko Paula naʻe Siasi Tonga Tauʻatāina. Ko ia ē, ʻofa lahi ki he Feituʻu na Sea. ʻOfa lahi ki he tani fakalangilangi. ʻOfa atu kimoutolu kotoa leva, malanga tau atu. Mālō, pasipasi mai fakafofonga lea mei he Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina. Fakamālō lahi e lea ʻoku ne fakaʻaki kitautolu, ko e moʻoni fakafofonga, ko ʻetau lole pē. Fakamolemole lahi atu ki he ngaahi faiʻanga lotu kotoa pē ʻo e fonua ni, ko e fakafiefia taha ko ʻetau kōmiti ko eni ko ʻetau kāfataha he ʻaho ni, ʻo hangē ko e lea naʻe toki fai he fakafofonga mei he Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina. Ko ʻetau misa lole kotoa pē. ʻOua ʻe ʻita mai Uēsiliana pe ko e hā ʻo pehē. Ka ʻoku ou fiefia he foʻi sētesi ko ia kuo tau fanongo ki ai, pea ʻoku fakamāfana, fakamālō lahi. ʻE toe ʻoatu homou faingamālie, Siasi ʻo Tonga, ke mou toe ʻā hiva. Fuʻu mālie homou hiva he pō ni. ʻOku ʻi ai ko e faingamālie ko eni, te tau ʻoange leva ki he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Ngaahi ʻAho Kimui Ni, pea hili ko ia ko Pīsope Tupou ʻAta, ʻene meʻa mai fakalea, maʻa e kāingalotu ko eni. Mālō. Toe ʻā pasipasi mai ki he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni. Mālō e hiva. Ka hoko atu pē ke nau lea, fakaafeʻi ʻa Pīsope Tupouata ke ne fai fakafofonga e lea, kāingalotu. Kole pē ke u fakatulou atu. Pea tuku ā fakatapu ki he taʻehāmai ko e ngaahi tāpuaki. Taumaiā e ngaahi monūʻia. Ne lava fakaʻinasi ʻaki hotau ngaahi fāmili. Kae tautautefito ki he kolo ko eni ko Tatakamotonga. Fakatapu atu ki he kelekele ʻo Haʻa Takalaua. Fakatapu atu Taʻahine Fakalāngilangi ʻo e ʻaho, Sālote Maumau-taimi Tukuʻaho. Fakatapu atu ki he Sea, Paula Latu. Fakatapu makehe ki he kōmiti, ʻuhi ko hono fokotuʻutuʻu e polokalama ko eni, fakatahatahaʻi ai e kāinga Tama ko Tungi, ke tau lava fakamanatua ʻa e koloa mahuʻinga, kukukuku e fale lahi, pea afuhia ai ʻa e toʻutupu e fonua ʻa e kau ʻa Tatakamotonga. Fakatapu atu kia Maʻumalanga mo Haʻa Matāpule. Fakatapu atu ki he kau faifekau mo e teu tangata kuo mou fai ʻa e liʻaki moʻui, kuo tukuange ʻapi mo ʻene masani, ka mou fakapae ai e fonua ʻo kau ai ʻa Tatakamotonga. Hono feinga ke fakaafeʻi e taha kotoa ke haʻu kia Kalaisi. Fakatapu atu ki he ʻōfisa kolo, kae ʻumaʻā e kāinga ʻo Tatakamotonga. Fakatapu makehe ki he kau hiva. Ka toki ʻi ai pē ha taimi te u kole atu ha kiʻi foʻi CD ki he kau hiva, ʻo kiʻi foʻi memo ke u ngāueʻaki. ʻE tuku pē ʻeku kau hiva, kae ʻikai ke u fiemaʻu ha kiʻi memo ke nau lava hiva ʻaki. ʻI he siasi ni, ʻoku ou fie fakafofongaʻi atu ʻa e kāingalotu, pea mei he ʻapi ko Kiʻikiʻiloi, Taʻahine Fakalāngilangi. Ko e konga pulopula naʻe fakaheka ia he ʻapi ko Kiʻikiʻiloi, pea ne kamata ia pea mei he ʻapi ko Vai ko Hilatali. ʻOku hoko ai kāinga ʻi he ʻaho ni ʻo lelei e fonua pea mo e siasi. ʻI he tuʻu ʻa e motuʻa ni, naʻe ʻi ai ʻeku kui hono ua, naʻe ʻaʻahi mai ki Tonga ni ʻa e mokopuna ʻa Misa Lole. Pea ko e meʻa naʻa ne fai, ko ʻene feihaka maʻu pē ʻo ʻave ki he misinale ko eni, pe ko e mokopuna ko eni. Ko e ʻamanaki ko ē ke ne ʻalu, naʻe ʻi ai e meʻaʻofa mahuʻinga naʻe foaki ʻe he kāinga ko eni, pe ko e misinale ko eni, pe ko ʻene fanga mokopuna. Naʻe foaki e pulupulu ki he tēpile tatau mo eni ʻoku ou puke. Pea neongo ko e fakamanatu kuo taʻu ʻe 200, ka ʻoku ou kei tauhi pē kiʻi pulupulu ko ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea ʻoku ʻi ai pea mo e laʻitā ʻo e kui ko eni mo e mokopuna ʻa Misa Lole. ʻIkai ke u ʻilo te u lava lea he efiafi ni, pau naʻa ku lavelave ʻiloa te u toʻo mai e kiʻi laʻitā ko e mataʻikoloa ē maʻa e fāmili, Sea. ʻOku ʻi ai e kiʻi kaveinga ʻoku ou loto ke vahevahe ʻi he efiafi ni. ʻOku ʻofa ʻa e tauhi heʻene fanga sipi. Fakakaukau e taimi naʻe Tuʻi Haʻapai ai ʻa Tāufaʻāhau, naʻa ne folau pea mo Pita V ke ʻave lotu foʻou, pe ke akoʻi e kāinga ʻo Haʻapai. Pea taimi naʻa na mavahe ai mei Pangai, pea naʻe toki hangē leva ʻe Tāufaʻāhau ʻo siviʻi fakaʻosi pe ʻoku moʻoni koā e lotu foʻou ʻoku haʻu pea mo Pita V. ʻI heʻenau mavahe mei Pangai ki Haʻano, naʻe tuʻutuʻuni leva e tuʻi, kapau ʻoku moʻoni ʻa e ʻOtua ʻoku ke tauhi ki ai, heʻikai fakaʻauha koe ʻe Tāufaʻāhau. Naʻa ne tuʻutuʻuni ki he kau folau ke ili ʻa Pita V ki tahi. Pea taimi naʻe aʻu ai ʻa Tāufaʻāhau ki Pangai, ki Haʻano, naʻe fai maʻu pē taumafa kava ai. Lolotonga e taumafa kava, ne hakehake ʻa Pita V mei he matāfanga. Pea toki folofola mai ʻa e tuʻi he ʻaho ko ia, Tangane Pita. Ko e lea naʻe tō mei he kiʻi fofonga ʻo e faifekau taʻeʻiloa ko eni, kuo lava e ngāue. Ko e tauhi sipi ʻoku ne ʻofa heʻene fanga sipi. Fakamālō atu, taʻahine Fakalangilangi. Ko e tauhi sipi ʻoku fai e fale lahi. Kapau naʻe ʻikai tali, pea mei fale lahi ʻa e lotu, ʻikai ke mau ʻilo pe fēfē ʻa e kāinga ʻo kau ai ʻa Takamotonga he ʻaho ni. ʻOku fakamatala ʻoku ʻofa e tauhi, ʻoku maʻu ia he tohi Luke hono vahe 15. Kapau te ke toki foki ʻapi ʻo laulau ia, pe ʻikai. Ko e fakamatala ia ki he ʻofa e tauhi. ʻOku ou ʻilo ʻoku tau nofo ʻi ha ngaahi fungavaka kehekehe, mo e ngaahi tokāteline kehekehe ʻoku akoʻi kitautolu ki ai, fakafāmili, fakasiasi, fakafonua. Ko e fakamālō ʻoku ou fie fofongaʻi atu, ʻa e fakamālō pea mei he kotoa ʻo homau loto. Ki he ʻofa taʻefilifilimānako naʻe fai pea mei fale lahi. ʻO anuanu melie ai ʻa e kāinga he ʻaho ni. Neongo ʻoku hoko ʻa hoku ʻapi naʻe fai ai hono namoaʻi ko ha ngotoʻumu, ka ʻoku hoko ia ko e fakamoʻui he ʻaho ni. Ko e fakamālō ia ʻoku ou fie fakafofongaʻi atu pea mei he siasi, ʻemau tangane ia ʻofa tō matakakano, kuo fai pea mei fale lahi. ʻO lava tau monūʻia he ʻaho ni, tuʻa ʻofa atu. Pasipasi mai kia Pīsope Tupou ʻAta, fai lea fiefia pea mo e fakafofongaʻi mai ʻetau kāingalotu Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni Kimui. Fakamolemole pē, ʻoku ou laveʻi pē fakatatau ki he polokalama, naʻe aʻu ki he kāingalotu ʻe toko 13. Ka ko e efiafi ni, ʻoku ou tui pē ʻoku lahi e ngaahi femoʻuekina, naʻe ʻikai ke ʻuhinga e efiafi ni ke fakamālohiʻi mai moutolu ki he kātoanga ko eni. Ka ʻoku ʻi ai e koloaʻia ʻa e kōmiti ko eni ʻi he ngaahi siasi ko eni kuo mou tuku homou moʻua, ka mou meʻa mai ke fakalāngilangiʻi ʻa e fakalangilangi pea mo e sea ʻo e kātoanga he efiafi ni. Pehē pē, ʻoku toe pē ʻa e kau lea tokosiʻi. Ko e kau lea ko ia ʻoku ʻikai ke lava hanau hiva, kuo nau ʻosi fanafana mai pē. Ka ʻoku ou kole atu ki he Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina, fuʻu mālie homou hiva. Fakamolemole muʻa, toe ʻai mai haʻatau foʻi hiva ʻe taha. Pea ka hili ia, ʻoku ou kole ki he faifekau ʻo e Siasi Maama Foʻou ʻo Tatakamotonga, Sēmisi Taulaʻasinga, ke ne fai ha lea ko e fakafofongaʻi e kāingalotu ko ia. Kole atu pē ki he Moʻui Foʻou, mou teuteu pē, toe ʻoatu homou faingamālie ke mou toe ʻai ha foʻi hiva, kimuʻa e lea ʻa Sisitā Kalosi Kimeti maʻa e Siasi Katolika. Mālō. Fakaʻosi mai tau hiva Siasi Tonga Tauʻatāina, mālō e hiva mālie, te tau talitali leva e faifekau ʻo e Siasi Maama Foʻou ʻo Tatakamotonga, Sēmisi Talasinga. Mālō. Ngāueʻaki pē ʻa e tala kakato ʻo e fonua mo e lotu, fakamolemole pē Taʻahine Falangilangi, kae ʻumaʻā e Sea. Ko e tau tui ko e tāpuaki ia ʻo e ʻaho ni. Fai ange pea fakaʻatā he ʻOtua ke meʻa mai, ke tō ha koloa ʻo e langa ngāue ʻoku fai he kolo ko eni. Fakafofonga atu pē ʻa e kiʻi lea pea mei he kāinga, ko e tofiʻa he ʻoku toutou talaange ki he Sea, ʻoku ou kau foki he kiʻi poate ko eni, he Kōsilio. Ko e tofiʻa ʻoku toutou talaange ki ai ko e Siasi Tokaikolo, ko e feohiʻanga Tokaikolo. Ko eni tuʻu hake MC ia, talamai ko e Siasi Maama Foʻou. Kae kehe, ko mautolu toko tolu pē ʻoku mau ʻasi mai he pō ni, Sea. ʻOfa lahi atu ki he ngaahi siasi kotoa pē, ʻoku ou tui au ia, ko ʻeku sio pē au ʻe Sea, ke toe kiʻi lōloa siʻi ʻetau polokalama ko e ʻuhinga ʻoku toe lava mai ʻo lea. Ko e ʻaho ni ia ko e lea naʻe totonu ke lea tau fetongi pē he ngaahi siasi ʻoku nau lava mai. Ko e talangofua ia ʻoku ʻange pē ki he kakai mo e siasi ʻoku talangofua. Ke meʻa mai pē koe ki he tuʻunga e pō ni, ne maau pē ʻa Uēsiliana ʻuluaki ia mo ua ke nau ō mai, toki liliu hake pē ia he efiafi ni. Ko e palopalema e kolonia, ko e palopalema faka-Uēsiliana ia. Ka ʻoku ou poupou au ki he mēmipa ko ē Tonga Tauʻatāina. Ka sai pē tuku pē ke u lea tauʻatāina ko e kolo eni ʻeku faʻē. Poupou au ki he lea naʻe fai Tonga Tauʻatāina. Ko e motuʻa ko eni ʻoku tau ʻunu mai, ʻoku tau tui ko e finangalo ʻo e ʻOtua ke foua mai ʻa e hala fononga ko eni ʻo tau ʻinasi ai he folofola ʻo e moʻui, ko e kiʻi motuʻa ʻatautolu. ʻOua ʻe faka-Uēsilianaʻi ʻa e hake maʻa lole, ko ʻene haʻu ʻanai ke ʻomai folofola. Ka ʻoua ʻe faka-Uēsilianaʻi, he ʻoku ʻikai ke sai ia ko eni ke nau ō mai nautolu ʻo hiva he pō ni. Kae kehe, fakahua pē Sea. ʻOku ʻi ai e kiʻi, ko e sai ko e tolu, ko e fakameʻapango ia pē Taʻahine Sālote. Ko e tuʻu ke meaʻi pē kiʻi motuʻa ni, naʻe lele atu ʻo fakakakato hoʻo kiʻi ʻū pē. Ka ʻoku teʻeki ke kuo ngalo ʻeku fuoloa hoʻo takamuli au. Toe anga pē au te ke toe meʻa mai, ka mau toe hivaʻi atu ke fakakakato ʻa e fatongia ko eni. ʻOku ou fakaʻamu ange mai naʻa haku mafai ke u toʻo mai ho huafa mei ua, ʻo ʻave pē kia ʻEtani ke mo tokoua pē ʻi tolu. Sa vakai mai ko e kāinga ʻoku ʻikai ke nau ʻi heni nautolu. Tuku ai pē ke nau toki fanongo ai pea nau toki ʻita ʻia au, ko e anga pē au ki ai. He nau ʻita ʻiate au. Ko e kiʻi kupuʻi lea ʻe ua, Sea. ʻOku ou pukepuke mai pea mei ʻaneafi, pea mei he polokalama tōpou ʻa e falelotu Senituli, pea mei Tatakamotonga ʻuluaki. Kae kehe, kiʻi motuʻa ko eni fakahohaʻa ko e mokopuna ʻo Lelenoa. Pea ʻoku ou tui ʻoku ou fatongia pē au pea mei loto fale ʻo Lelenoa, ʻoku pehē pē natula Lelenoa. Pehē ʻe Mafimalanga meʻa ko e Lelenoa ia. ʻAlu ai pē mo e lea noa ia. Ko e kiʻi kupuʻi lea ʻe ua naʻa ku puke pea mei he meʻa naʻe fai he Palesiteni. ʻUluaki, ʻoku ou tui ko e kaveinga ʻo e ʻaho ko eni, koeʻuhi kuo kaihaʻasi ʻe Hihifo ia ʻa e fuofua hake ʻa e lotu. 1822 kitautolu, 1826 kinautolu, pea kuo tohi ia he hisitōlia, he sivi ʻa e toʻu tangata, ko e hā e ʻaho mo e taimi naʻe fuofua hake ai e lotu, 1826. ʻA ia ko e konga ʻetau ʻi heni, ko ʻetau ueʻi hotau kakai mo hotau kāinga, ke nau mahuʻingaʻia he taimi naʻe hake mai ai ʻa e sevāniti ʻa e ʻOtua, pea mo e fakakoloa naʻa ne tō ʻi hono kelekele. Kae kehe, ʻuluaki, ua, ko e meʻa ko ē ʻa e Palesiteni fekauʻaki pea mo hono langa ʻe Solomone ʻa e temipale. ʻOku ou ʻāʻāvea au ai ʻi he talaloto naʻe fai ʻe he Palesiteni. ʻE tukuʻau mai ʻo e langa temipale, pea ko e taimi ko ē naʻe aʻu mai kia Solomone, ko e taimi ko ē ʻoku ʻunu ai e kau langa ke tā e maka ʻo e ʻafioʻanga ʻo e tāpanekale, pea mo e puha e fuakava ʻoku tau tui ko e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua, ko e kau faifekau pē naʻa nau tā hono maka. Ko e tāmaka ko eni ʻoku fai ʻe mau, ʻoku ʻikai Sea, tapu pea mo e Feituʻuna pehē ki he fakalāngilangi, ʻoku ʻikai ke u fuʻu hohaʻa au ia ki hano kavenga ʻo e hanga mai ki he kahaʻu. ʻOku ʻikai ke u fuʻu hohaʻa au, ʻikai ke u tui au ʻe faingataʻa fau hono uki e kolo. ʻOku ʻikai ke u tui au ia ʻe faingataʻa hono uki e siasi. Naʻe ʻohake pē he kōsilio, pea naʻe fehuʻi naʻe pehē mai, te mou lava uki e siasi? Pea u tala atu, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku faingataʻa. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou faingataʻaʻia au ai Sea, ko ʻemau kiʻi kōmiti. ʻA eni ʻoku sea ʻaki Moala. Pea te u lea pē au ʻi heʻemau kiʻi kōmiti. Ko ʻeku tui, kapau naʻe ko Keith Moala naʻe ʻi ʻuluaki, ʻe ʻi hena ʻuluaki he ʻaho ni. Foʻi meʻa faka-Uēsiliana ia. Ko e meʻa faka-Siasi Tonga, Siasi Tonga mo e Māmonga meʻa, nau siʻi tuʻu pē ʻo lele mai, ko ʻenau fiemahuʻingaʻia he ʻaho. Kapau naʻe ko Keith Moala naʻe ʻi ua, ʻe ʻi hena ua. Tau vasivasi ki ai ngaahi siasi. ʻO ia. Tau vasivasi ki heʻetau kaungā fuahia. Te mou hanga tuku pehē ia au. Ka koeʻuhi foki ʻoku kiʻi sātisi ia he kāingalotu ʻEtani. Meʻa mai tangataʻeiki faifekau ʻo talangofua, pehē ki he toenga. He ʻoku ʻi Sātisi ia, pea ʻoku malanga hoko ai, pea ʻoku lī misinale ai, ʻoku fua kavenga ai ʻa Keith Moala. ʻOku teʻeki ai ke u sio, ka ʻi ai ha palopalema mai mo ha fetōʻaki he kolo ni, ngāue pē ʻa Uēsiliana Sea. Ka tuku ai ke nau ō mai, ʻikai ke nau toki foki nautolu ki he Facebook ʻo tohi mai ai kiate au. Ka ʻoku ou tui ko e palopalema ia. ʻOku ou tokanga lahi au ki heʻemau kiʻi kōmiti. Pea ʻai pē ia pea mo e sea ʻemau kōmiti, ʻikai ke fuʻu mahino pe ʻoku lotu koā pe ʻikai. Hangē ʻoku meimei lotu, pea meimei fakametotisi Nuʻusila atu he taimi ʻe niʻihi. ʻOku ʻikai ke ʻai ha foʻi meʻa ʻe taha ke pau. Ka ʻoku tau ʻamanaki, ʻa e tuʻunga ʻe uitou, tau ʻamanaki pē ʻe malava pē ngaahi fatongia ʻa e kōmiti ke fakakakato hotau fatongia ki he kahaʻu. ʻOfa lahi atu Taʻahine Sālote, ʻofa lahi atu Sea kiate koe, ʻoku ou tui ʻoku, ko e tuʻo ua pē eni ʻeta felōngoaki, pea naʻe teʻeki pē ke u lea atu au kiate koe, ko au ʻoku ou ʻilo pē hoku ngataʻanga, pea mo e tuʻunga ʻoku ou ʻi ai, ʻe ʻuluaki feʻiloaki naʻa ta feʻiloaki mei ʻOpuani. Pea ko e ua eni, ta feʻiloaki ʻi he kelekele ʻo Tungī, pea ʻoku tau fakafetaʻi ai ki he ʻOtua. Naʻe ngaahi lea naʻa ke fai ʻi mei ʻOpuani, naʻe toʻoa ai hoku loto. Kau ʻi he faingamālie malanga, ʻoku ou manatuʻi e ngaahi lea naʻa ke fai, ʻoku ou ngāueʻaki heʻeku malanga, he ʻoku ou ʻilo ko e haʻu pē mei he mafu, ʻoku ʻofa moʻoni he ʻOtua. ʻAmanaki lelei ki he langa ngāue. Ko e tau ʻi heni ke tau fakamāfanaʻi he teuteu te tau fakaʻilonga e taʻu kahaʻu. ʻIkai ko ha tau ʻi heni ʻa tautolu ke tau toe, te tau fakaʻilonga he taʻu kahaʻu, kae fai he ʻOtua e meʻa kotoa. Ko ʻene tonu pē kiʻi kōmiti ko eni homau vā pea mo e ʻOtua, tonu. Tonu, meʻa fakapaʻanga ia, ko e meʻa valevale ia ʻi māmani, meʻa valevale taha ʻi māmani. Tonu pē ʻemau kiʻi kōmiti, tautautefito pē ki heʻemau sea. ʻE ʻikai ke toe ʻai ʻōfisa kolo, kuo pāhia ʻōfisa kolo, fuahia māmani. Mālōlō ko e ʻōfisa kolo, ʻange he sea e kōmiti. Ko ʻene tonu pē sea e kōmiti, kōmiti ʻa Lole ʻi he kōsilio, tonu e fononga ia. ʻOku ou tui ʻe ʻau kolo mai kāinga ia ke fakakakato homau fatongia. ʻOfa lahi atu, pea ke alea moʻua, ʻofa lahi atu ki he kau faifekau, mo e ngaahi fungavaka kotoa pē. Hake mai Lole, taha pē meʻa naʻe ʻomai, ko e folofola pē. ʻIkai taha meʻa, neongo ʻoku ʻi ai pē ngaahi fetōʻaki, ngaahi ʻi he tokāteline, mo e aʻusia ʻoku tau fai, ko e folofola pē. Pea ʻoku kei tuʻu pē folofola ia taʻengata, teʻeki liliu ai ʻe ha mafi. Leva lea kau tatau atu. Pasipasi mai ki he tangataʻeiki faifekau e Siasi Tokaikolo, Sēmisi Talāsinga, ʻe fai e lea, ʻoku ne toe langaʻi kitautolu ki ʻolunga he kātoanga e efiafi ni. Folo pē hoʻo meʻa Taʻahine Mafimalanga, pehē ki he sea ʻo e kātoanga. ʻOku ou fakamālō lahi atu ki he ngaahi faiʻanga lotu hoʻomou meʻa lōloa. ʻOku ou tui ko e faingamālie lelei ia, hangē pē ko e lea kuo fai he taha e mēmipa e kōsilio, pe ko e kōmiti ko eni, Faifekau Talāsinga, ko e moʻoni. ʻOku ou tui ko e tonu pē fakavaʻe ʻo e ngāue kōmiti ko eni, ka ko e ʻuhinga e pō ni Taʻahine, pea mo e sea, ko e hangē ha kiʻi kamakamata, ko e meʻa ko ē ʻoku hala ʻe fakatonutonu ki he kātoanga e taʻu foʻou. Pea ʻuhinga lahi ia ʻoku ou kole fakamolemole atu pē ki he Feituʻuna, hangē ko e fakahua kuo fai he tangataʻeiki faifekau, Talāsinga, ʻOku ou tui pē kuo ongosia e ongo kau hiva ko ē he faʻo lahi ʻaneafi e kātoanga naʻe fai. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e faʻahinga niʻihi ʻoku ʻi falemahaki mo e ngaahi meʻa ko ia. Pea ʻoku ou tui, ʻikai ke u talanoa pē he ʻoku kau pē mo e motuʻa ni ʻe lavea hoku loto, he ʻikai ke lava mai hota kāingalotu Taʻahine Sālote. Fakamolemole atu pē ki he talanoa fakatuʻa ko eni. Ko e motuʻa ni naʻa ne fai e malanga ʻaneuhu ko ē hota kāingalotu Sālote. Pea naʻa nau fai ai fakahikihiki ʻaneafi, mautolu foki naʻe takitaki e hiva he tanupou Sālote, ko e meʻa pē ki he fakahohaʻa naʻe fai he motuʻa ni. Mālie e hiva, pea ko e taimi ko ē naʻa mau fakavā lēsoni ai pea u toe fakalāngilangiʻi e kau hiva, pea u fakaʻosi ai. Kuo noa ka tau toe ʻai ʻa e efiafi ʻi he pōlotu ko eni. Naʻe toki liliu pē polokalama he tala tuʻutuʻuni naʻe fai he sitetuata lahi. Kae kehe, kau kei fakaongo pē ki he taki ʻo e siasi, kau taki ʻo e siasi, ki he tuʻutuʻuni ʻo e pō ni, pea ʻoku ou fakamolemole lahi naʻa aʻu atu. Ka ʻoku ou saiʻia ʻia Faifekau Sēmisi Talatinga. ʻAi hangatonu ko e maʻa ia. Naʻa ko e ʻuhinga ia ʻe mou veuveu ʻa e kolo ni, ko e kau Uēsiliana ko eni ka ʻoku moʻoni Siasi ʻo Tonga. Ko e tau lole pē Taʻahine. Fiefia au ke pasipasiʻi mai kāingalotu tukutuku homou moʻua. ʻAi lava mai, ʻuhinga pē ko e sea. ʻOku ʻi ai e faingamālie lahi he efiafi ni, ʻuhinga ko e sea ʻo e kātoanga Taʻahine. ʻOku ou tui ko ia ʻoku hangē ko e fakatonutonu kuo fai mai he sea ʻo e kōmiti ko eni. Ko e fafangu ʻo lole foki ʻa e kaveinga ia ʻo e tohi ko eni ʻoku fai hono faʻu he kōmiti ko ia. Ko Misa Lole foki ʻa e kiʻi kōmiti ia ʻa e kōsilio. Ko e poupou ki he fonua pea mo e siasi he teu e kātoanga ko eni. Ngali ʻoku fakalōloa pē, ka ʻoku ou fiefia he tau kau fakataha pea mo e feohiʻanga moʻui foʻou. Meʻa foki heni ʻenau sekelitali lahi. Mou fanongo ki he ngaahi solo mālie Taʻahine naʻe fai ʻe Mafi pehē kia Vika. Ko ia ʻoku ou toe ʻoange e faingamālie ko eni, ʻai muʻa hanau hiva. Pea ʻoku ou kole atu kapau ʻoku kei meʻa heni e Taʻahine Tāupoʻou, Sisitā Kalo Sikimeti, fakamolemole ka hili e hiva ko eni, pea ke lava mai ʻo fai e lea ko e fakafofongaʻi ia ʻa e kāingalotu Siasi Katolika ʻi he pō ni. Ka hili ia te tau toki sio ai ki he fakaʻosi, kuo tau ofi tautolu Taʻahine ki he tetepu ʻo e ngāue ʻo e pō ni. Mālō hoʻo kei meʻa fuoloa, Mafi Malanga, fakamolemoleʻi kimautolu pē ki he kōmiti ko eni ʻi he ngāue ʻo e pō ni. Tau hoko leva ki he faihiva pea mo e kau hiva ko eni ʻo e feohiʻanga. Hili ko ia ʻoku ou kole atu kia Sisitā Kalo Sikimeti ke toki meʻa mai ʻo fakafofongaʻi e kāingalotu ʻo e Siasi Katolika. Mālō. Pasipasi mai ki he Feohiʻanga Moʻui Foʻou, mālō atu ki he sekelitali, pea ki he kau fefine faihiva, mālō e tali ʻo e fatongia ʻo e efiafi ni. Te tau hoko atu leva kia Sisitā Kalo Sikimeti, ke ne fakafofongaʻi mai e kāingalotu ʻo e Siasi Katolika ʻo Tatakamotonga. Neongo ʻoku laveʻi pē, mahalo pē kuo ʻi ai pē ha niʻihi heni, fakamālō atu kia Sisitā e lava mai he efiafi ni, mālō. Te u kole ke hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono hāfaki, kae fakahoko e kiʻi fatongia ʻomai fakafokifā. ʻOku ou fakatulou atu ki he Taʻahine Fakaafe Fakalāngilangi, kia ʻEiki Sālote Maumau Taimi Tukuʻaho. Fakatulou atu ki he Sea, ki he Faifekau Toketā Paula Lātū, mo e kau taki lotu kotoa pē. Fakatulou atu ki he Sea ko ia Kosilio, kia Kifi Moala. Pea pehē kia Vika Vaka Fusimālohi, he koeʻuhi ko ʻeku ʻi heni ʻaʻaku ia fekauʻaki mo e tohi. Tohi ko ia Fafangu ʻa Lole. Naʻe tā ange ʻa Vika ia kia au ʻe Taʻahine Fakaafe Fakalāngilangi, naʻá ku lele atu ki hoku tuongaʻane, naʻe hiki ia ʻaneafi ko Kapukava. Naʻe fai ʻeku kiʻi, ʻoku ʻi ai ʻema kiʻi chapter naʻe ʻomai ʻe he Toketā Paula Lātū, ko au mo Lōsini Koloamatangi. He koeʻuhi ko siʻema kui ʻa Palu Leleva, ʻa ē ʻoku ʻi ai ʻa Tōpui, ʻasi ʻi he kiʻi vahe tolu, pea ʻoku ma ngāue fakamātoato ki ai. Pea ko e uike kuo ʻosi pē, ʻoku ou ʻalu ki ai, fai mo ʻai ʻa hoʻo kiʻi chapter fekauʻaki mo Tāpuni Siliva, kae ʻai ʻeta meʻa ke ʻosi ke ʻave. Pea tala mai ʻe ia, foki kia Kapukava ʻo toe fakapapauʻi ʻa e kiʻi foʻi konga ko ē, ʻe Lōsini. Pea ko ʻeku teuteu ē ke u lele ki ai, fai ʻemau ako hiva ki heʻemau misa ʻaneuhu. Kuo tala mai, kuo ʻomai tala mai kia au, kuo hiki siʻi Kapukava. Kuo mālōlō. Ko ia, ʻoku ou ʻilo ʻe au ia mahalo te ne tala mai pē e meʻa naʻa ma fekumi ki ai mo Lōsini. Ko ʻeku ʻi heni ʻaʻaku ia ko e tohi. Pea ʻoku ou, faʻahinga ko eni ko ē ʻi Tatakamotonga ʻoku Katolika, ko e kau taki naʻa ku faiako ai. Ka ʻoku ou pehē naʻe tonu ke nau siʻi heni, he ko e kiʻi senitā ia ʻoku ou ngāue ki ai, ʻoku ʻikai ke lau siasi ia. Ko e kiʻi senitā ʻi ʻAlaki, ʻa ia ʻoku kau e faʻahinga siasi pē. Pea mo ha tokotaha pē he nofo he sosaieti. Kae fakatautefito ki he faʻahinga ʻoku siʻi fakaʻofa. Pea ʻoku ʻalu ange ʻa Vika ki ai, ko ʻeku ʻi heni, talu ʻeku haʻu mei ʻAositelēlia mo ʻene talanoa, pe ʻoku tonu koā ʻa 1822, pe ko e 1826. Ka naʻá ku tala ange ki ai naʻe fai ʻeku fekumi ʻaʻaku ia fekauʻaki mo ʻeku kui, mo Tōpui, naʻá ku ʻosi hanga fakatokangaʻi ʻa Lole ʻi he 1822. Pea fakatonutonu mai pē he tangata hisitōlia ʻo e siasi. Ka ʻoku ou ʻi heni au ia Tatakamotonga, ʻoku konga mai pē ʻeku faʻē ki heni, pea ko ʻeku tamai ko e fele hono, ʻo ʻAsikimeti hono fāmili heni, naʻe Uēsiliana ia. Naʻe ako ʻi Toloa, ko ʻeku hanga ʻai naʻa sio mai faʻahinga pehē ko ʻene haʻu ʻo lea heni heʻeku siasi. Uēsiliana ʻeku tangataʻeiki, pea ko hono tokoua naʻe Siasi Tonga Tauʻatāina ia. Pea faiako naʻe ʻi ʻAtele ia. Pea ʻoku na poto pē he politika ko ē pe ko hai ʻoku. Ka ʻoku na feʻofoʻofani pē. Pea ʻoku ou fiefia he kiʻi hisitōlia ko eni ʻo e toketā, ʻoku pehē fakamālōʻia ʻa e faifekau he Siasi Tonga. ʻA ia ko ʻeku fakafofonga, ko e te u hanga pē ʻo toʻo e foʻi konga vahe mei he Tohi Tapu ʻo e Motuʻa mo e Foʻou, pea te u fakanounou pē. Teutalōnome 30, vahe 19. Ko ia ke ke moʻui ʻaki ʻa e moʻui te ke moʻui ai, pea moʻui ai ho hako. Te u toʻo leva Luke 22, veesi 27 ki he 28. Naʻe hāʻele mai hotau Fakamoʻui, ʻa Sīsū, pe ko Sēsū, ko e sevāniti mo e ʻofa ki he kakai ʻoku fakaʻofa taha. Pea ko e ongo Tohi Tapu, ko e ongo Tohi Tapu ia ʻa e kakai fakaʻofa naʻe tokoniʻi maʻu pē. Ko ia, ʻoku ou sio ki he konga ko eni e tohi he kuo ma ʻosi ngāue mo Lōsini ki heʻema konga, naʻa siʻi manavasiʻi ʻa e toketā naʻa ʻikai ke ʻosi. Ko e toe pē eni ia talanoa ko ē ki tāpuni siliva. He naʻa ku lele atu ki he ʻākaivi ko eni ʻa e Uēsiliana, naʻe tā mai, naʻe siʻi kumi e ongoongo ʻoku ʻikai ke ʻasi ai. Ka naʻe sai pē te u toe foki pē kia Lōsini, naʻa ku fakasio pē ki heni, neongo taʻu 94, tā meʻa ka au kei ʻalu pē ki ʻuta. Taʻu 94, pau pē ange ta hūfaki, ke ta aʻu ki he taʻu kahaʻu. He ki ʻAokosi. Talamai ʻe ia, te u aʻu au Kalo. Au pehē atu au, ko au ia te u falala pē ki he ʻOtua pe te u aʻu. Ko ia ʻi he ʻaho ni, ʻikai ke u lau siasi, ʻoku moʻoni pē ʻa e tama ʻe Vika ke u nounou pē. Pau tanga ia te u nounou pē ka te u lau pē au ia kia Lole, Fafangu ʻa Lole. Naʻe ʻikai ke u haʻu au ke fafangaʻi Katolika, ʻoku ou kau au ki he siasi kotoa pē, he ko hoku kiʻi senitā, ʻoku ou tui au ia ki he inclusive, ke siʻi kau mai tokotaha kotoa pē. Pea ko ia ʻoku ou fakahā atu pē, ʻoku ou independent, ʻoku ʻikai ke u under au ia ha education ʻemau siasi pē, pe ko e puleʻanga, ʻai pē au e kiʻi meʻa koeʻuhi ka u lava ʻo aʻu ki he kakai kotoa pē. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu, fakamālō atu ki he tā ko eni, haʻu au ia ʻoku ou ui atu au kia Vika. ʻŌ, tonu ke u ʻalu ā au, he tā ko ē pehē au ia ko e ʻai ʻemau kiʻi kulupu ko ē mo Toketā Paula Lātū. Pea talamai ʻe ia, ʻoua pē fanafana mai. ʻAi muʻa ke ke kiʻi lea, fakafofongaʻi e Katolika. Pea u toe nofo ai ko ē kiʻi fuoloa. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki he tokotaha kotoa pē fakatautefito ki he hiva, pea mo e kakai ko ē ʻoku nau siʻi lava mai. Ko au ʻoku ou ʻi he fāmili he siasi kotoa pē. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapaʻi au he siasi kotoa pē. He ko e takitaha fili pē ʻa e feituʻu ʻoku ou ʻalu ai ki langi. Ke ʻai ia ko naʻa Uēsiliana mo au, naʻe papi au he koeʻuhi naʻe fakahingoa fefine, naʻe ʻuluaki tiuta ko ē Kuini Sālote. Ko e kau Uēsiliana. Pea ko ʻeku tafoki pē ʻaʻaku ia he kusi ʻalu muimui heʻeku faʻē. Pea toe siʻi tafoki pē mo ʻeku tamai he muimui heʻeku faʻē. Ko ia pē mālō. Pea ko e haʻa ia ʻo e Tuʻi Ono mo e Mana. ʻA ia ko ʻeku faʻē, ʻa ia ko ʻemau konga Haʻamoa taʻahine fakalāngilangi naʻa ku ʻalu puleako ai. Naʻe ʻofa hono kāinga ia au ʻi Haʻamoa. Ko ia pē mālō, pea ʻoku ʻi ai mo hoku konga Fisi, ʻa e Tuʻi Ono. Pea ko e tataka mo Tonga pē au, ʻoua ʻe pehē ange, ko ʻeku haʻu mei ʻAlaki Pelehake. Ka naʻe kau pē ʻAlaki ia mo Pelehake mo Holonga mo Tataka mo Tonga mo Lapaha, kimuʻa taʻa e konisitūtone. Naʻe nau ʻalu vaka holo pē. Ko ia pē mālō, ʻofa atu ki he tokotaha kotoa pē. Enjoy yourself. ʻOfa lahi atu ki he fakaafe fakalāngilangi. Pea mo e tangataʻeiki faifekau, Toketā Paula Lātū ko e sea. Ko ia pē mālō. Tāpuaki mai. Tāpoʻou, Sisitā Kalo Simeti, ʻomai e vahevahe fakaʻofoʻofa kiate kitautolu, mo e fie kau fakataha ki he fatongia ko eni, ʻoku ʻi heni e sea. ʻOku ou tui kuo tau aʻu ki he taumuʻa ʻo e ngāue ʻo e pō ni. Fakatatau ki he polokalama, te u fakafoki ē ki he sea ʻo e kātoanga he pō ni, laveʻi hifo mo meʻa hifo pē. Ka ʻoku ou fakamālō atu ki he ngaahi siasi talangofua ko eni he pō ni, hoʻomou kei meʻa fuoloa heni heʻetau kātoanga. ʻOku ou tui pē ko e houa pē eni ʻe 2. Fakamālō lahi atu Mafi Malanga, kei meʻa fuoloa e taʻahine ko Sālote Maumau Taimi Tukuʻaho. Ka tuku muʻa e faingamālie ko eni ke fakafoki ki he sea ʻo e kātoanga, ʻoku ʻi ai e lotu kūfia, pea mo e fakamāʻopoʻopo, ʻoku ou tui ko e konga ko ia ko e meʻa sea, ʻoku tau fie fanongo ʻaupito ki he konga ko ē fakatatau ki he polokalama pō ni, mālō ʻaupito. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua, tau lotu lolotonga, tapu atu Taʻahine Sālote Maumau Taimi Tukuʻaho, Tama Fale ʻo Pilinisi Tungī. Tapu kia Mafi Malanga. Fakatapu atu ki he Sea Kosilio, fakakoloa ʻa Muʻa, ʻo ngāue pē lea Muʻa, koeʻuhi ko e hingoa ia hotau kolo. Ka ʻoku ou fakatapu atu ki he kau tangataʻeiki faifekau kotoa pē mou meʻa heni. Siasi Tonga Tauʻatāina, Siasi Māmonga, Moʻui Foʻou, kae ʻumaʻā e Feohiʻanga ʻia Kalaisi, pea pehē ki he Siasi Uēsiliana ʻo Sātisi, tatau mo Tonga Tolu. ʻOku ou fakatapu atu ki he mokopuna ʻo Laʻiātea, Faifekau Raymond Mani, ʻoku ʻi heni, fakatapu kia Toketā Carlos Kimeti, pehē ki he Sekelitali ʻo e Kōmiti ʻo e Fafangu ʻa Lole, ki he tohi. Pea ʻoku ou fakatapu atu ki he tokotaha kotoa pē ʻoku ʻi fale ni. Fakamolemole ʻa Taʻahine te u fakatahaʻi pē fakamāʻopoʻopo mo ʻetau lotu hūfia. Te u kiʻi lave atu pē he kiʻi konga ko eni, pea fai leva ʻetau lotu hūfia ke fakaʻosi ʻaki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua naʻa ku tupu hake pē he kolo ni. Ko e meʻa naʻe meʻa ʻaki he fakafofonga mei he Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina, pea mo e fakataukei naʻe fai ʻe he Sea ʻo e Kosilio. Ko e motuʻa naʻa mau tupu ai, naʻe laumālie lelei ʻa Tungī ke ʻomai, ʻi he kamata e lautohi puleʻanga ko ia ʻi Fakalaʻā. Tangataʻeiki Siosaia Lātū. Naʻe ako he Kolisi Tonga fakataha pea mo Sioeli Lulu Fakapula. Pea ʻomai kinaua ʻe Tungī ki Tāpuni Siliva. Haʻu leva Sioeli Lulu ʻo faiako ai, kae ako ʻeku kui ʻi Tāpuni Siliva. Pea ʻosi ʻa ʻene ako, naʻe fekau leva ʻe Tungī ke haʻu ʻo langa ʻa e ʻapi lautohi puleʻanga 1918. ʻE mangafā mahuʻinga ia ʻetau nofo ʻi Muʻa ni, ʻe mangafā ko ia ʻe lautohi puleʻanga. Koeʻuhi ko e vahe fā ia ʻe kolo ni. Ko e ō leva ia ki he, ko Fakalaʻā ē ʻoku tuʻu ai e ʻapi lautohi puleʻanga. Ko Tulukinga ē ki he tuliki ko ē, pea ko Tatakamotonga leva ē ʻoku ʻi ai e ʻapi ʻo ʻAhofitu. Ka ko ʻeku lave ki ai, pea aʻu ki he 1928, pea ʻalu ʻeku kui ʻo faifekau he Siasi Tonga Tauʻatāina. Pea mau muimui holo ai, Taʻahine, mau muimui holo pē. ʻEmau fakatamai he tangataʻeiki ʻene ngāue, fakaʻosi mai ki Kolonga. Pea ʻosi ʻene ngāue ʻi Kolonga, pea mau foki mai ki homau ʻapi ko Tavahi. Pea loto e tangataʻeiki ke ʻalu ia pekia ʻi Vavaʻu. Kau nofo heni mo e kiʻi fānau iiki ʻiate au, ke akoʻi kimautolu he kolisi. Pea u ʻalu leva ki tahi ʻo fāngota, ʻo fua ʻaki ako, ʻo fakitehina, pea ʻoku ou laukau ʻaki. Mau ʻapi tukuhau tuʻu ʻi Talapauʻu, ʻa e fai meʻa ʻe Tokonaki ke lava e ako. Naʻa ku ngāue totongi ki he tangata naʻe ʻi ai ʻene koloa he kolo ni, sēniti ʻe 10 he ʻaho. Pea fua ʻaki ʻeku ako, mo fakitehina, mo kiʻi tuofefine. Naʻa ku kau ki he Fuloso ʻa e Piu Mei Langi. Pea mau langa leva mo Tuialokefu e Fuloso ʻa e Siasi Tonga Tauʻatāina. Ko e falelotu ʻoku ou tuʻu hē. Ko e fua ʻemau Fuloso, ʻa e ngoue. Naʻe langa ʻaki e falelotu 1978. Aʻu mai ki he 1982. ʻA, maʻu pē au ia ʻa e fekau ʻoku laumālie, muimui holo ʻeku kui, ke u ʻalu ʻo ako Tohi Tapu. ʻA Meʻapango naʻe fai e fetuʻutaki ki he siasi. Pea tuʻotuʻoni ʻe he palesiteni ʻaho ko ia, hiʻikai ako Tohi Tapu ha taha ʻa e siasi. Naʻe fanongo ai e tangataʻeiki palesiteni ʻo e ʻaho ko ia, Sione ʻAmanaki Havea, pea fekau mai ke u lele ange. ʻO lele atu ki ai. Pea ne tuʻotuʻoni mai, hiki mai ki he siasi ko eni, ke akoʻi koe ʻe he siasi, naʻa ʻi ai ha ʻaonga maʻa e fonua he kahaʻu. Pea u fetukutuku leva mei Tataamotonga ni 1982 ʻo hoko atu ki he Kolisi Siaʻatoutai. Talu ʻeku ako he Kolisi Siaʻatoutai pea u ngāue ai mei he ʻaho ko ia, hiki pē ki Kolofoʻou faifekau ai, hiki Makave Vavaʻu faifekau ai, hiki Nuʻusila faifekau ai, pea u foki mai ʻo ngāue pē he Kolisi Siaʻatoutai. Toe pē taʻu ʻe fā, pea u ʻosi mei he ngāue. ʻOku ou laukau ʻaki ʻa e tokotaha ʻo mei muʻa. ʻOku ou laukau ʻaki ʻa e talanoa ʻo muʻa. He feituʻu kotoa pē ʻoku ou lele ai. ʻE pē taʻu ʻe taha naʻa ku maʻu e faingamālie. Sisitā, ke u folau he folau ʻa e siasi. Pea u aʻu ki Loma. Maʻu e faingamālie ke u lulululu pē mo e Tuʻi Tapu ko ē ko Soane Paulo Ua. 1994. Ko e taimi ko ē naʻe ʻIkai ke ma faʻa ma toʻukupu ke ma lulululu, ma fehuʻi mai ʻe ia, ko e haʻu mei fē? Manatu ko e Tuʻi Tapu ʻikai ke folofola noa ʻe ia ki ha taha. ʻA e teunga fakatonga pehē ni pē. Mau tali ʻa e kau lele mai mei Tonga. Folofola mai ia, Tonga fē? Tonga ko e Pasifiki pe ko e Tonga ko e ʻAfilika? Au talaange, Tonga ko e Pasifiki. Ka tala mai pea folofola mai ʻe ia, kakai leʻo mālie ʻa e kakai Tonga. Taimi ko ē ʻoku nau hiva ai ki he ʻEiki. Pea u haʻu ʻo taʻahine mo e fekau ko ia mei he Tuʻi Tapu, ʻoku ua e kakai Tonga ʻi māmani. ʻO haʻu leva ʻo fai e fakatotolo ko ia, talu mei he ʻaho ko ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Lōloa ʻeku talanoa ki ai. Ka ko e konga ia ʻo e meʻa ʻoku ou fie vahevahe atu. Ko e talanoa ko ē ki he meʻa ko eni ʻoku tau fakataha he pō ni. Ko e talanoa ki he ʻOtua. Pea mo ha toe taha pē ʻi fale ni, mo ha toe siasi, mo ha toe fakamatala pē ki ha meʻa. Hangē ko e lea naʻa tau fanongo ki ai ʻanenai. Ko e talanoa ki he ʻOtua. Ko e faingamālie ko ē taʻahine ʻo e tali lotu ko ē naʻe fai ʻi Tongatapu kia Misalole he 1822, 1797 he Lāmosa, 1822 kia Misalole, 1826 ko Seni Tōmasi Hihifo. Ko e fatongia pē ʻo Tonga ʻeiki, fakaʻeiʻeiki, ko e tali e lotu. Ko e tali e kau faifekau. Naʻe toki fai e kiʻi fakahohaʻa ki he Taʻahine Pilinisesi he uike ni. Mo e fakafiepoto kiate ia taʻahine. ʻOku taau pē ke fai ha kole fakamolemole ʻa Tonga ki Pilitānia. Koeʻuhi, ko e fakapoongi ʻi Tonga ʻeiki ʻa e kau faifekau ʻe toko tolu mo e pālangi ʻe taha he 1799, naʻe hoko ʻe Haʻa Teiho. Naʻe taʻe lelei e taʻahine ke fai ha ngāue ki ai. ʻE fakahohaʻa ki ai koeʻuhi naʻe ʻomi ʻe he ʻOtua ia e kau faifekau ko ia. Kau faifekau ʻe toko 10 naʻa nau tūʻuta ʻi Tonga ni 1797 he lotu Lamosa. Manatuʻi naʻe fai, naʻe ʻi ai e fuʻu Pentecostal Revival naʻe hoko ʻi Pilitānia Lahi, senituli 18. ʻO tupu ai e ngaahi kautaha lotu, ʻo kau ai e London Missionary Society, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e Lamosa. Kau ai mo e lotu Metotisi, ʻa ia ʻoku fanauʻi mei ai ʻa e lotu Uēsiliana ʻoku tau tauhi. Kau ai pē mo e Congregational, Presbyterian, mo e ʻū lotu naʻe tupu he taimi ko ia, he ko e Laumālie Māʻoniʻoni naʻe hifo pē ʻi Selusalema, pea hifo ʻi Pilitānia, pea hifo ʻi ʻAmelika, pea hifo ʻi Tonga. Ko e ʻuhinga ʻoku talanoa ki ai koeʻuhi ko e folau mai ko ē ʻa e kau misinale, ko e fekau ʻe he ʻOtua ke nau ō mai ʻo ʻomai ʻa e tāpuaki ko ē ʻo e hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni mei Pilitānia. ʻE folau mai kau faifekau ʻe toko 10 ʻi he 1797, nau nofo ʻi Hihifo ia ʻe Tukuʻaho, pea vahe mai ʻe Tukuʻaho, nau nofo holo ʻi he ngaahi houʻeiki ʻo e ngaahi kolo, pea tuku ai e toko tolu ki Haʻateiho. Kae hoko e tau fakafonua ko ia naʻe hoko ai e fakafonua kovi naʻe fai mei he Tautahi, mei Tupou-ni-ua pea mo ʻUlukālala, ʻo fakapoongi ai ʻa e Tuʻi Kanokupolu ko Tukuʻaho ʻi muʻa ni, pea hoko ai e tau fakafonua he 1799. Ko e tau fakafonua ia naʻe feleleʻaki Tonga ni kātoa ʻo aʻu ki Hihifo. Pea pekia ai ʻa Mulikihaʻamea ʻi Teʻekiu he 1799. Ka ko e fakafoki mai ko ia ʻa e tau ko ia, ʻo muimui mai ai e tau Hihifo, ʻo nau ō mai ʻo maʻu e kau pālangi ʻi Haʻateiho. ʻE nau siʻi fakapoongi ai ʻa e kau faifekau ʻe toko tolu mo e pālangi ʻe taha. Pea fakahohaʻa ki he Taʻahine Pilinisesi, Taʻahine Pilinisesi, ʻoku kei moʻua ʻa Tonga ni ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko hono fakapoongi e kakai naʻa nau ō mai ke ʻomai e Tohi Tapu mo e lotu ki hotau fonua ni. Ke fai ha kole fakamolemole ki Pilitānia. Pea ka fai ha kole fakamolemole ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e faingataʻa ko ia. Kae hoko mai mei he 1799, ʻo foki ai e kau ngāue fakamisinale ko ia Lamosa, naʻe meʻa ki ai e talanoa ʻa e sea ʻo e Kōsilio, ke fakalotoʻi ai ʻe he tokotaha, ko hono mokopuna eni ʻa Mary Hassell, naʻe mali mo e faifekau Walter Lowrie, ke na folau mai ki Tonga ni he 1822 ʻo ʻomai ʻa e lotu. Naʻe tali pē ia ʻe Fatu ki Motulalo. Mulikihaʻamea ko ē naʻe pekia ʻi Teʻekiu he 1799, tupu ai ʻa Fatu ki Motulalo. Ko Fatu ki Motulalo ē naʻa ne talitali ʻa Misa Lole. Fakamolemole ʻa Taʻahine, naʻa pehē kuo ngofua e ngutu tamulea ke nofo e tangata kae kailao e tēvolo. Fakamolemole atu. Fakamolemole atu ki he feituʻu na. Mau hūfanga atu he lotu, kae fai muʻa e talanoa ko eni, ke tapaekina ai ʻa e huafa ʻo e fanga kui. ʻE tupu ia Fatu ki Motulalo ʻa Tungi Halatuituia. Tungi Halatuituia ʻoku haʻana e lika ko ē ʻoku tō ai e tāpuni siliva. Mou meaʻi pē moutolu, ko e ʻuhinga ia e fakahingoa ʻa e ʻapiako ko Tāpuni Siliva, ko e lika ia ʻa Tungi Halatuituia. Hangē ko e tohinoa naʻe lave ki ai e sea Kōsilio ʻanenai, ʻoku tohi pē ʻe Mary Hassell ʻi heʻene tohinoa, ko Tungi Ko e tangata faʻa vīsone. Ko Tungī ko e tangata faʻa vīsone. Ko e taha eni e vīsone mo e lika ʻa Tungī, ʻa e tō ai ʻa e tāputu siliva. ʻOku ʻikai ke hiki ia ha tohi. Fakamolemole, ʻoku ʻikai ko e moʻoni ʻoku hiki pē he tohi. ʻA e hiki ia he loto mo e manatu e kakai ʻe tuku fakaholo mai. Ko ʻetau ngāue he ʻaho ni pea pehē, ʻoku loi e meʻa ʻoku ʻikai hiki he tohi. Ka te u tala atu pē kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai loi e meʻa ʻoku ʻikai hiki he tohi, he māpuna mai ʻi he moʻui ʻa e kakai. Ko e lika tokua naʻe pehē, ʻa e toka poʻuli ʻa Tungī, ʻo ne mamata ki he fefine ʻoku haʻu mo e ongo foʻi hina kava mālohi tāputu siliva ʻo tuku mai kiate ia pea tafoki e fefine ʻo ʻalu. Pea ʻikai ke ne lea kiate ia. ʻOku fakamaʻu he tala tukufakaholo e talanoa ko eni pea ofo ʻa Tungī, naʻa ne pehē, ko hai te ne fakamatala mai ʻeku misi? Tokua ʻoku ʻi muʻa ni ʻa e tangata faifekau ko Stephen Rabone mei ʻAositelēlia. ʻOku faʻa ʻai he tala tukufakaholo ko Nepote. Ka ko e hingoa ko Rabone, Stephen Rabone. Pea ʻalu tokua ʻa Tungī ki ai ʻo talaange, ko e hā e ʻuhinga ʻeku misi? Pea talaange ʻe he faifekau, ko e fefine ko ena ʻe tupu ai ho ongo mokopuna, pea ko e fefine ko ia mo ho ongo mokopuna ko e kuonga siliva ia ʻa Tonga ni. Ka ko e ʻulungaanga e kakai ʻe hangē ko e huʻameʻa ko ē he hina. Pea foki mai ʻa Tungī ʻo kūmuni e talanoa ko ia. Pea tupu ʻia Tungī ʻa Tukuʻaho. Tukuʻaho naʻe palēmia ʻi Tonga ni he taʻu ko ē naʻe hala ai ʻa Tupou ʻUluaki, 1893. Pea tupu ʻia Tukuʻaho ʻa Tungī Mailefihi. Pea taʻane ʻa Tungī Mailefihi mo e taʻahine ko Sālote. Pea tupu ʻi hona loto fale, Tāufaʻāhau Tupou Fā mo Pilinisi Fatafehi Tuʻipuleʻeiki. Fakatatau ki he lea ʻa e faifekau, ko e fefine ko ia mo ho ongo mokopuna, ko e kuonga siliva ia ʻa Tonga ni. ʻOsi e kuonga koula ia ʻia Tupou ʻUluaki. Tali e lotu, hifo e Laumālie Māʻoniʻoni, tuku e fonua ki langi, fokotuʻu e konisitūtone, foaki mai e tauʻatāina. Kuonga koula ia. Ka te u toki lave ki he koula ko ia ʻanai. Kuonga siliva. Hāʻele e taʻahine ko Sālote ki Pilitānia 1953, he hilifaki kalauni ʻo Kuini ʻElisapesi. Naʻe kātoa e kau taki ʻo māmani, ko e taimi naʻa nau hāʻele saliote ai, tō e fuʻu ʻuha lahi. Feinga e fakaʻuli e saliote ke fusi e fakamalu he saliote ko ia naʻe hāʻele ai ʻa Kuini Sālote. Pea taʻofi e taʻahine mo talaange, ko e fonua ʻoku ou haʻu mei ai, ʻo mau ʻulungaanga ko e fakaʻapaʻapa. Naʻa ku ʻi heni ke fakaʻapaʻapa ki he Kuini ʻo Pilitānia. Tuku muʻa e fakamalu ki lalo, ke fakaʻuha fakataha mo e kakai ʻo Pilitānia. Ngingila ai ʻa Tonga ʻi māmani ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Feituʻu kotoa ʻoku mau lele ai, feʻiloaki mo e tangataʻeiki vaivai ʻi Pilitānia, ko ʻene ʻeke pē ia ko Sālote. Pea ngingila ai ʻa Tonga ni ʻi māmani he foʻi ʻulungaanga pē taha, ko e fakaʻapaʻapa. Liuaki mai e taʻahine, ngāue ʻa Pilinisi Tungī he taimi naʻa ne kei palēmia ai, ʻo langa e ako, fokotuʻu e Tonga High School, pea langa e ako ʻi Tonga ni. Ko hono fua, sitetisikika, he ako ʻa māmani, ʻe hā ai, ko Tonga ʻoku tokolahi taha hono kau maʻu mataʻitohi, ʻo fakahoa ki hono tokolahi ʻi māmani. Ola e langa ako ʻa ʻEne ʻAfio Tāufaʻāhau Tupou Fā. Kae fakamaʻu e Tama Pilinisi Fatafehi hono fakamāʻopoʻopo e fonua ki he lotu. Ko e taʻahine mo ʻene ongo tama kuonga siliva ia ʻa Tonga ni. Nōvema 2006, hala Tupou Fā, tapu mo ia, Sepitema 2006. ʻOsi pē telio meʻa kotoa. Nōvema 2006, pā ʻa e foʻi hina kava mālohi taha ʻi Nukuʻalofa. Mautolu naʻa mau ʻi muli he taimi ko ia naʻa mau sio mai he pā ʻa e foʻi hina, puhu e fonua. ʻA ia naʻa ne ʻamanaki ʻe hanga ʻe ha kau ako mo ha kau poto ʻo tutu hono kiʻi kolomuʻa masiva. Ko Tonga ni ia. Taha tō folofola ʻa e malanga he falelotu Senituli naʻe lea ai ʻa Toketā Uti ʻi heʻene ʻAfio Kingi Tāufaʻāhau Tupou Fā. Ko e lea naʻa ne fai, fakaʻofoʻofa e langa e ako, ka ke tokangaʻi he ʻi ai e kau tēvolo poto. ʻOsi pā e foʻi hina ʻe taha. ʻOku toe e foʻi hina ʻe taha. ʻE pā fakakū ia. ʻIkai ke ʻilo ia ʻe ha taha. Tau fononga he ʻaho ni he kuonga kava mālohi. Ko e ʻuhinga ʻoku ou fakafetaʻi mo māfana he pōlotu he efiafi ni. Fakafetaʻi lahi ki he siasi naʻa ku tupu ai. Mahino pē naʻe ʻikai ke nau kau nautolu ha meʻa ʻaneafi. Ko e ʻaho ni, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ʻOtua. Ko e ʻOtua ʻoku tau taliui ki ai, meʻa kotoa pē tatau ai pē. Pea mei ia Tāufaʻāhau Tupou Fā, Tupou Nima, Tupou Ono eni mo Pilinisi Tungi, meʻa ai heni ʻa ʻEiki Sālote Maumautai Tukuʻaho. Ko e poini, ko e ola ko e tali lotu naʻe fai ʻi Tonga ni, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tohi hisitōlia he toto e Haʻa Tuʻi. Pea te mou meʻa pē ki he kiʻi talanoa ʻoku ou fai. Mei Liuaki, muli ki Haʻamea, fatu ki Motulalo, Tungi, Halotuituia, Tukuʻaho, Tungi Malifihi. Taʻane mei taʻahine ko Sālote mei Kanokupolu. Neongo, toe lave pē Kauhalaʻuta. Fetaulaki ʻa Kauhalaʻuta mo Kauhalalalo. Fetaulaki Haʻa Tuʻi Tonga, Haʻa Takalaua, Haʻa Tuʻi Kanokupolu, lalanga e fala. Ko e fala ia ʻoku kei malu ai ʻa e fonua he ʻaho ni. Ko e tāpuaki ʻo Tonga ni ʻi he tali lotu naʻe fai. Pe ko e tali he haʻu ʻa Lole, pe ko e tali he haʻu ʻa Tōmasi, ka naʻe ʻuhinga pē ʻOtua ia ki ai. Pea naʻa mou fakakaukau ki he talanoa ko ia. Haʻu pē folau ʻuluaki ʻo tau ʻi Pangaimotu, pea hifo mai ai ʻa e folau. Pea haʻu ko e folau ko ē he 1826, ʻo toe taumuʻa mai pē ʻo tau ʻi Pangaimotu, ke hifo mai folau ki muʻa ni. Ne aʻu mai pē, ko e hiki eni he fakamatala ʻo e, ko ʻene aʻu mai pē ʻa e vaka ʻo lī taula ʻi Pangaimotu, tō mai foʻi matangi. Puhi e vaka, tolona fakataha pē mo e taula, toki fakamaʻu pē ki he niu ʻaunofo ki Muifonua. Pea tohi ʻe he ʻeiki vaka, tā ko e matangi kehe eni naʻa ne fiemaʻu ke ʻave vaka mei Pangaimotu ki Muifonua. Pea naʻe pau ke hifo ai ʻa Seni Tōmasi mo Sione Hatisoni ki Hihifo ʻo ʻikai hifo mai ki heni. Ko e poini, ko e ola tali lotu ko ē naʻe fai. ʻA e tohi ʻe he ʻOtua e hisitōlia he taʻataʻa ʻo e Haʻa Tuʻi. Pea fetaulaki Haʻa Tuʻi Tonga, Haʻa Takalaua mo Tuʻi Kanokupolu, ʻo lālanga e fala ko ia ʻoku kei malu ai hotau fonua he ʻaho ni, neongo kuo fai hono matuaʻi mei he ngaahi tafaʻaki kehekehe. Ko e 1822 ia mo e 1826, ke fanauʻi ai ʻa e faingamālie ke foaki e tauʻatāina ʻe Tupou ʻUluaki he 1862 ʻi Tonga ni. Pea faʻu mo e Konisitūtone ʻo foaki he 1875. Ka hiki e talanoa mo e hiki hisitōlia ʻa e ʻOtua ki Haʻapai mo Vavaʻu. Fakalaka atu ʻi Haʻapai, ʻalu ki Vavaʻu. 1829, 1834, hifo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi Vavaʻu. Fakatonulea ko ē ʻaʻaku, hanga ʻe he ʻOtua ʻo tohi e hisitōlia ʻi he loto mo e laumālie ʻo e kakai. Koloa ia ʻo puke Vavaʻu. 1834, 1835 ʻave e kau misinale ki muli. 1838, langa e ʻuluaki puleʻanga Vavaʻu, ko e puleʻanga ʻo Vavaʻu. 1839, foaki e ʻuluaki lao, 1839. Fai tuku fonua ki langi he 1839. Ko e fua mo e ola ʻo e tohi hisitōlia ʻa e ʻOtua he loto mo e laumālie ʻo e kakai. Naʻe movete mai mei Vavaʻu ʻo kāpasia Haʻapai mo Tonga ʻEiki, pea fai ki Haʻamoa, pea fai atu ʻo aʻu ki Fisi. ʻI he 1875 ʻi Tonga ʻEiki, taʻu ʻe 100 mei ai, mei he 1875 ki he 1975, hanga ʻe he ʻOtua ʻo hiki e hisitōlia he kelekele ʻo e lotu ʻi Haʻapai, tā e kolosi he kelekele. Taʻahine, ko e hisitōlia ia ʻoku ou fie talanoa ki ai he efiafi ni. ʻA e tali lotu ʻa Tonga ʻEiki, pea hiki ʻe he ʻOtua e hisitōlia he taʻataʻa ʻo e Haʻa Tuʻi. Pea tali lotu mo Vavaʻu, pea hifo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo hiki e hisitōlia he loto ʻo e kakai. Pea tali lotu mo Haʻapai, tuku ke ʻosi e taʻu ʻe 100 mei he 1875 ki he 1975. Pea tohi e hisitōlia he kelekele ko e fuʻu kolosi. Ko hai naʻa ne fai e meʻa ko ia? ʻIkai ke ʻilo ʻe ha taha. Kātoa e ʻū meʻa ni, ko e ʻOtua pē. ʻOku ou fie fakamāʻopoʻopo e kiʻi foʻi lea, ko e fala lālanga he fale lalava, ke fakamaʻu ki he fatu. Lea fatu, ʻe maʻu mei he fale lalava, ko e fale lalava, ko e fale pē ua naʻe langa ko e fale lālanga ʻo e Tuʻi Tonga mo e Tamahā. Ko e fale lalava, naʻe lalava kotoa e ngaahi kupesi faka-Tonga he ʻatofanga ʻo e fale, he alanga fale ʻolunga. Manatuʻi pē ko e anga ʻetau nofo he fale Tonga, ko e alanga fale ʻolunga mo e alanga fale lalo. Ko e langa fakauēsite ʻo falala hono mālohi he makatuʻunga, tokua ke keli ke aʻu ki he maka. Ko e langa faka-Oriental ʻo Palesitaine, ʻe falala hono mālohi he maka tuliki, ʻoku lau ki ai e Saame. Maka naʻe siʻaki kuo hoko ko e tuliki tauʻolunga. ʻA ia ko Sīsū. Ko e langa ko ē ʻa Tonga, naʻe ʻikai ke falala ia he makatuʻunga, pea ʻikai ke falala he tuliki, naʻe falala ia he taufatunga motuʻa. Pea ʻave ʻe he Tonga ʻo lalava e kupesi kātoa he ʻatofanga mo e alanga fale ʻolunga, tautautefito ki he taufatunga motuʻa. Ka ko hono ʻuhinga eni, ko e fale ua ʻoku langa ʻe he Tonga. ʻEne langa e alanga fale lalo mo e alanga fale ʻolunga, ka hoko e fakatuʻutāmaki, ʻoku ne toʻo e pou kae tuku hifo e alanga fale ʻolunga. ʻE ne hao pea malu ai. Ka ko e talanoa e fale lalava. Ka fiemaʻu ʻe he tuʻi ke lalanga ha fala, pea ʻoku ne ʻomi ʻene kau fefine lālanga mo ʻenau fiʻunu ʻo tangutu he loto fale. Pea ne pehē, ko hoku fala ʻoku fiemaʻu ko e fata Tuʻi Tonga. Ka ko e foʻi kupesi ko e fata Tuʻi Tonga, ʻi ʻE ala pē fefine lālanga, toʻo mai e feʻunu, toʻo mai e feʻunu kuo fehauaki, pea sio hono fofonga ki he ʻatofanga, kae lalanga e fala, ke hiki hifo e kupesi ko ia ʻo ʻai ʻi he mata lālanga kuo fatu, ko e hala fakamaʻu fatu, ʻe kamata ai ha fala lālanga. Ko ʻetau ʻi heni, ʻi ai e fale lalava, naʻe lalanga, naʻe langa he lotu ʻi he fonua ni. Ka ko hono ʻatofanga ko e kolosi ʻo Kalaisi. ʻIkai ke tau lau siasi. Tau ʻi heni pē ko tautolu ko e ʻOtua. Ka ke meʻa hake ki hotau fatunga motuʻa ki he ʻatofanga. Ko e kupesi ē kuo tuku mai ʻe Lole pe ko Tōmasi, pe ko Ramon, pe ko Hutchinson, pe ko Baker, pe ko Molitoni, pe ko Misauti, pe Woodgate, Colcott mo hai fua. Mata lālanga ʻoku taha pē, ko e kolosi ʻo Kalaisi. ʻA e hiva kotoa pē naʻa tau fetaiaki ai he pō ni mo e ngaahi lea, ko e mata kupesi ʻoku taha pē, ko e kolosi ʻo Kalaisi. Fakaʻamu pē au ke fakamāʻopoʻopo e pō ni. Ka ʻi ai muʻa haʻatau lotu, ʻoku ou kole atu, lotu pē ki he ʻOtua ʻo fakafetaʻi. Ko e mata kupesi ko ē ʻoku tau māfana ai ʻi he Tohi Tapu naʻe haʻu mo Lole, taha pē kupesi, ko e kolosi ʻo Kalaisi. ʻOku ou tui ko e kupesi ia ʻoku tau taha ai taʻahine he pō ni. Ko e tāpuaki, pea mo e mataʻikoloa ko ia. Mālō e hiva, mālō e lea, mālō e lotu. Moʻoni ʻaupito hoʻomou lau ʻamoto. Fuʻu lahi hono fakauēsilianaʻi e kifi mo vika mo meʻa ʻa e ngāue ko eni. ʻI tukuange muʻa, ko e meʻa koloa ia ʻa Muʻa. Ko e hingoa hotau kolo ko Muʻa. Ko e ʻuhinga e Muʻa, ko e kakai ʻoku toto ʻeiki. Kakai tuʻa ʻoku toto ʻeiki. Pea ko e ʻuhinga naʻe ui ai ʻa e kolo ni ko Muʻa, he naʻe nofo pē heni e kakai ʻoku taka he fatongia ʻo e hau mo kauhalaʻuta, ka ʻoku nau toto ʻeiki. ʻI he ʻuhinga pē ia, ke ʻosi meʻa pē koe. Kātoa e kāinga mo e fāmili kotoa pē ʻoku lave ki he fale ko ia. Ko e fala lālanga naʻe lalava, koeʻuhi pē ko e ʻEiki. Lēsoni ʻaho ni, Sione vahe 6, veesi 68, 69. ʻE u lau atu. Tali ki ai ʻe Saimone Pita, ʻEiki, te mau ʻalu kia hai? ʻOku ʻiate koe ʻa e ngaahi lea ʻo e moʻui taʻengata. Kuo loa ʻemau tui ʻo mau ʻilo, ko koe ia ʻa e Tokotaha Tapu ʻo e ʻOtua. Faifekau kotoa pē naʻe haʻu, ko e Tokotaha Tapu ʻo e ʻOtua. Pe ko Lole, pe ko e kau pātele Katolika, pe ko Misa Tōmasi, pe ko ha toe taha pē. Ke tau ʻilo muʻa, ko e Tokotaha Tapu ia ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku tā ʻi hono sino ʻa e kupesi ʻo e kolosi. Ke fai muʻa ʻetau lotu he Laumālie ko ia. ʻO meʻa pē ʻi lalo, 114 himi. ʻE kole atu, ʻo fakaafeʻi atu kitautolu kātoa pē. Tau hūfia muʻa. Tau hūfia pē hotau loto mo ʻetau moʻui. Ko e ngāue ko ē ʻa e ʻOtua kuo ʻosi lava ia, ʻosi haohaoa ia. ʻO moʻoni hoʻomou ngaahi lea, ʻoku toe eni ke tau feʻiloaki mo tau fakataha ʻi he Laumālie pē taha ʻo e kolosi, ko e fakaongo talangofua, pea mo e tali ange ki he ʻOtua. Meʻa pē ʻe taha ʻoku ou fakaʻamu ke tau, ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ko e ʻosi eni, te tau toutou pōlotu, ka ʻoku lelei pē ke tau fakataha, Sea e Kōsilio, te tau toutou pōlotu pē ʻo hūfia ki he ʻOtua. ʻOku kei toe lahi e kau faifekau ia, tatau mo Tonga ʻa muʻa, ʻi he ngaahi potu siasi, ʻoku ou tui ʻE nau fekau mai mo kitautolu. Veesi pē taha, ʻoku meʻa pē ʻi lalo. ʻI he veesi ko ia ʻoku ou fakaafeʻi atu. Fakamolemole. Tau lotu ki he ʻOtua. Tau fakafetaʻi pē. He ʻikai ke ne hiki pē hisitōlia ha pepa. ʻOku ne tohi hisitōlia he taʻataʻa ʻo e Haʻa Tuʻi. ʻOku ne tohi hisitōlia he loto ʻo e kakai. Pea ʻoku ne tohi hisitōlia ke tapu e kelekele ʻo Tonga ʻo taʻengata, pea taʻengata. 114 himi, ʻoku meʻa pē ʻi lalo. Hili ko ia, ʻi fakaafeʻi atu. Ko koe ʻoku ke fie lotu ki he ʻOtua. Tau lotu, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loloto. ʻE ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahia. Pea kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. Tau lotu pea tali mai ʻetau lotu. Fakafetaʻi ʻEiki. Fakafetaʻi Sīsū hoʻo ʻofa. Fakafetaʻi ʻa e feitaulalo. Fakafetaʻi e fakakoloa. Fakafetaʻi e ʻofa. He fakapoʻuli, he mate mo e ʻauha. Fakafetaʻi e ʻofa ʻEiki. Fakafetaʻi e ʻofa ʻEiki. Tāpuaki pea fakakoloa. Fakaivia pea fakamaama. Fai ʻaki pē ho māfimafī. Fakafetaʻi ʻEiki. Fakafetaʻi ʻEiki. Mālō ʻEiki ʻofa. Ka ne mau nofo he mau fakapoʻuli. ʻE ʻOtua māfimafī. ʻOku mau ʻi fē he ʻaho ni? Fakafetaʻi ʻofa. Mālō ʻEiki ʻofa. Mālō ʻEiki ʻofa. Fakafetaʻi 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 ʻEiki ʻofa. Mālō ʻEiki ʻofa. Moʻoni ʻaupito. Fakafetaʻi ʻEiki ʻofa. Fakafetaʻi ʻEiki ʻofa. Fakafetaʻi ʻEiki ʻofa. Mālō ʻEiki ʻofa. Fakafetaʻi ʻEiki ʻofa. Mālō e malanga. Mālō e lotu. Mālō e hiva. Fakafetaʻi. Mālō ʻEiki e ʻofa. Mālō ʻEiki e ʻofa. Mālō ʻEiki e ʻofa. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi ʻofa. Fakafetaʻi ʻEiki ʻofa. ʻOtua Māfimafi, ko e lotu ʻoku hake atu, ko e fakafetaʻi ki he ʻAfiona. ʻO tāpuaki ʻa ʻEne ʻAfio mo e fonua, ke ʻomi e lotu Tohi Tapu ke maama ai ho kakai. ʻO koloaʻia ʻemau moʻui koeʻuhi ko e ngāue kuo fai ʻe Sīsū. ʻEne oʻi, ʻe touaki e manava fakalaumālie ʻo māmani, koeʻuhi pē ko e puleʻanga hēvani. ʻOku lavutu ʻemau moʻui he tāpuaki fakalaumālie, ʻi he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ke tohi ʻa e hisitōlia he taʻataʻa ʻo e Haʻa Tuʻi. Pea ke tohi he loto ʻo e kakai. Pea ke tohi he kelekele ke toputapu pea māʻoniʻoni. Fakafetaʻi fakakoloa. Laumālie ʻa e taʻahine, ʻEiki Sālote Maumautai Tukuʻaho, Lisi Tungī kae ʻumaʻā e fale, Laʻileula. Fakafetaʻi ʻEiki. Ke tāpuaki ʻa e fatongia kotoa pē ʻoku hapai atu ʻe he siasi, ʻe he kakai, ke fakamāʻopoʻopo kimautolu, ke mau taha pē he kolosi. Ko e koloa ʻo e Tohi Tapu, ko e kolosi naʻe tuku mai ʻe Sīsū Kalaisi. Mau ʻofa ki he ʻOtua ke kotoa homau loto. Mau ʻofa ki homau kaungāʻapi ʻo hangē pē mau fai kiate kimautolu. ʻEiki, mau luva atu ʻa e meʻa kotoa pē, mo e fononga ʻoku fai he tau ʻe taʻu ʻe taha ki he kātoanga ʻo e taʻu 200. Fakatahatahaʻi homau kolo ni, fakatahatahaʻi homau loto, ke mahino ko e ngāue ia ʻa e ʻOtua, ko ʻemau lave ai, ʻe langilangiʻia pē ho huafa. Tali lotu ʻa e ʻAfiona, pea ke ʻafio ko homau ʻOtua, ko homau nofoʻatu, ko homau fānau. Mau kole kātoa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō lahi atu ki he Sea ʻo e kātoanga, holo pē hoʻo meʻa taʻahine. ʻOku ou tui ko e kātoanga eni kuo tau ikuna he pō ni. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke meʻa mai, lava mai e Sea ʻo e kiʻi kōmiti ko eni ke ne fakafofongaʻi atu ha kiʻi fakamālō nounou ko e houngaʻia ʻi he kātoanga ʻo e efiafi ni. Mālō. Fakamolemole pē taʻahine Sālote Maumautai, ngali fakalōloa. ʻI he lele kaihaʻa ka kuo pau ke fai. Fuʻu mahuʻinga fau e pō ni ke fononga ʻo taʻefakamālōʻia. Pea ko ia ʻoku ou puke e faingamālie ko eni ke u fakafofonga e Kosilio, kae ʻumaʻā e kiʻi kōmiti fafangu ʻa Lole, tau tuʻu fakataha pē ke tau ngāue fakataha ke fai e fakamālō. Pea ʻi mui ʻa mau kole fakamolemole atu. Pea ko e moʻoni, moʻoni e ngaahi lea. Pea mou tukuakiʻi pē moutolu au, ko e moʻoni pē ia. Ko au pē ʻoku kovi. Ko e ʻikai ke u siasi fika ʻuluaki. Ka ko e kātaki pē faifekau ʻo e Siasi Maama Foʻou. Pehē pē, talamai pē he tama Maama Foʻou. Taimi ko ē ʻoku mavaeua e siasi ia pea toe foki ia ʻo feohiʻanga pē mo feohiʻanga. Tā ko eni ko e Siasi Tōkaikolo. Ka ko hono moʻoni ʻena faifekau, ʻoku ou muimui pē au ʻia koe, ko koe pē naʻa ke taki e tama vahe mei fika ʻuluaki. Kae kehe, ʻi ai pē ngāue ke mau fai Sālote. ʻOku ou fakafetaʻi lahi. Ko e pōlotu foki ko eni naʻe kamata ia ʻemau fakakaukau ke ʻave ki Lapa ki he Katolika. ʻAki pē ʻuhinga, Naʻe muʻomuʻa pē Katolika, pea toki haʻu e ʻIngilani, pea toki haʻu e Uēsiliana, ʻo aʻu mai ai e misinale ki heni. Tau foki pē ki he tau fatunga motuʻa ʻo e siasi. Ka naʻe ʻikai ke nau, naʻe moʻua e falelotu, pea mau foki mai ki heni. Pea ʻoku taau pē foki e pōlotu ē ke fai ha falelotu. Mahalo kuo loto mamahi siʻoku kāinga ʻo ia ʻi fika ua, ko e ʻikai ke ʻoange ʻetau pōlotu ke fai ai. Ka ʻoku tau tali pē tautolu mo e fakafetaʻi. Ko e ngaahi liliu kotoa pē ʻoku ʻa e ʻEiki. ʻOku tau kakato pē tautolu heni. He kapau naʻe ʻomi e ngaahi fuʻu siasi, ʻe aʻu ia ki he lockdown ni ʻoku kei fai pē ngaahi lea mo e hiva. ʻOku ou fiefia lahi pē au ʻoku heni e Katolika ko e fatunga motuʻa ia. Pea mou meaʻi pē, naʻe toki kimui e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, teʻeki ai ke tau senituli tautolu. ʻOsi senituli e kau meʻa ko ē. Ko Kuini Sālote ia, ko e taʻahine Tonga tauʻatāina ia. Lēsisita ia ʻe Misa Peka. Peika. Pea naʻe papi ʻa e ongo tamaiki ia ʻoku ou talanoa ki ai, Sea, ʻi he Tonga tauʻatāina. Toki kimui Uēsiliana. Mālō pē mo Tungi. Ko Tungi, naʻa ne toki fakafokifoki mai ke tau ō ki he Uēsiliana. Tau fakafetaʻi ai. Ka ʻoku ou fiefia lahi ʻa e lava mai ʻa e siasi motuʻa taha hotau fonua ni ʻi he tuʻu fakalao, lēsisita hotau fonua ni. Pea ʻoku ou fakamālō lahi, kuo ʻosi fakafofonga pē mo e Katolika ia ʻe Kalo. Ko e toenga ko eni ʻa kitautolu ko eni, fiemaʻu pē ke fakamāʻopoʻopo. Fakamālō lahi atu ki he Feohiʻanga Moʻui Foʻou ʻia Kalaisi. Mālō ʻaupito, Sekelitali, kau mai kau hiva, fakamāfana. Pea ʻoku ou laveʻi pē, ʻoku ʻi ai mo e kiʻi konga kelekele ʻi hotau kolo ni. ʻAi ke langa e falelotu. He ʻoku kei tokolahi pē kau taʻelotu ʻi hotau kolo ni ʻe Taʻahine. Mahalo ko e tumutumu e fakamālō ko hotau kāinga Siasi ʻo Sīsū Kalaisi mo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Mo e fakamālō atu he lea mālie naʻe fai. Pea ko e fakaʻosi ʻeku lea. Lea he kiʻi pulupulu. Fakamolemole pē Sea kau fakaʻosi atu. He ko e fakamāvae, ko e lea māvae. Naʻe ʻikai ke pau ke foki ʻa Misa Lole, naʻe haʻu ke nofo mo kitautolu. Ka ko e foki mai ko ē vaka ʻi ʻAokosi 1822. Haʻu e vaka fakahifo mai e ʻuta, fakahifo. Naʻe fiefia ko e toki haʻu ia ke fetongi kuo ʻosi e suka, ʻosi mo e mahoaʻa, pea kuo siʻi mahaehae mo e kofo ia Lole he ngāue. Pea folau e vaka mei heni ki Haʻapai mo Vavaʻu. Pea ʻoku laulau māhina e folau ko ia pea toki foki mai, pea toki foki ko ē ki Senē. Naʻe ʻiloa he hisitōlia ko Port Jackson. Ko ʻena folau ko ē vaka, naʻa na toki ō mo fakamāʻopoʻopo e ʻuta. Haʻu ai mo e fuʻu tangai meili. Lau e ngaahi tohi. Kuo aʻu ia taʻu ʻe ua e ngaahi tohi ko eni. Mei Pilitānia. Ko e tohi ko ē naʻe liliu ai hona loto ke na foki. Lau, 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 toki mahino kia Misa Lole mo Heisolo, ʻoku tukuakiʻi kinaua ki he ngaahi meʻa, ka naʻe ʻikai ke moʻoni. Lau pea na fetangi, pea ko ʻena fakakaukau pē, kuo pau ke na foki. ʻOhovale ʻa Fatu ia mo e kāinga, he tala te na foki. Ka mou meaʻi, foki pē ʻa Misa Lole, na ō atu, ʻave heni e toko ua Tonga, Tamanau mo Malungahu. Tuku ʻa Malungahu ʻi ʻAositelēlia, ʻave ʻa Tamanau ki Pilitānia, tokoni ia kia Misa Tōmasi, foki mai ʻa Tamanau mo Misa Tōmasi, ʻo kamata, siʻi ke hoko sēini e ngāue. Ka ko e meʻa naʻe hoko, kole fakamolemole konifelenisi kia Misa Lole. Pea toe ʻoange ʻene ngāue fakafaifekau ʻi Pilitānia, he taʻu ia ʻe 15. Pea na ngāue holo ai ʻo siʻi mate ai, pekia ai ʻa Mele Heisolo. Mo e ʻai mo ʻena kiʻi fānau, tamaiki fefine toko ua. Naʻa na foki mai ki ʻAositelēlia, ui kinaua ke na ō mai faifekau sea ʻi ʻAositelēlia 1844. Fokotuʻu ai ʻe Misa Lole ʻa Wesley College, taʻu ia ʻe 22 kimuʻa ʻi Tupou College, ke tau meaʻi, ko Misa Lole ia, 1844 ia. Pea ne toe foki mai ki Tonga ni he 1847, pea mo e 1850. Ka ko e kiʻi māvae eni ʻaho 23 ʻo ʻOkatopa, 1823. Mahino ko ē te na foki, na ō atu ki tahi ʻo siakale mai ai e kāinga. Pea lea ʻa Fakahafua. ʻOku ou ʻilo pē ko e tama ko ē naʻe lea mei, ko e fāmili ʻa Fakahafua. Pea ko e lea ena ʻa Fakahafua: Naʻa mou teʻeki ai ke mou ō mai ki homau fonua ni, naʻe fakapoʻuli ʻa Tonga ni. Ka ko eni, kuo ʻai ke mou foki, kuo kamata ke mafoa ʻa e ata. Naʻa mou ōmi, ōmi moutolu homou ngaahi kaumeʻa, mou foki ko eni, talaange ke toe ōmi ha kau faiako tokolahi, he ko e fonua fakapoʻuli ʻa Tonga ni. Ko e leʻo ʻo e fiekaia moʻoni. He ʻoku langa pea uhu homau manava ʻi he ʻai ke tau māvae. Naʻe ʻikai ke ʻosi e lea ʻoku nau fetangi. Pea hanga leva ʻe Misa Lole ʻo fakaava ʻene kato, ʻo toʻo hake e tupenu ko eni, ʻo ne fakapulupulu ʻaki ʻa Fakahafua. ʻA eni ʻoku kei tauhi au ki he ʻaho ni. Kae kehe, ko ʻetau kōmiti, ʻoku ʻatā ki ha taha pē hotau kolo ni ke kau mai ki ai. Pea ko e tanoʻa pē ko ē ʻoku mau tauhi ai he meimei pō kotoa pē ʻo talanoaʻi e ngaahi meʻa kau lelei ki he kolo. He ko e polisi fakakolo ena fika ʻuluaki. Mau kole fakamolemole atu taʻahine, kapau ʻoku ʻi ai ha tōʻonga taʻefeʻunga ʻi he feohi e pō ko ē. Tau tuku pē muʻa ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fakakakato e ngaahi meʻa ʻoku tau tōnounou ai, pea ke ʻoʻona tokotaha pē ʻa e lāngilangi. Fakamālō lahi atu Sea ʻi hoʻo lava mai fakakakato e fatongia. Kole atu pē ka lava ʻetau polokalama kotoa, pea ke kiʻi afe mai pē ʻi he tanoʻa, tau kiʻi tuʻo taha pē, pea tau toki fakamāvae. Fakamālō lahi atu ki he ngaahi ngāue mo e lea kotoa pē ʻoku tau fai, pea ke ʻa e ʻOtua e lāngilangi. Leveleva e fakahohaʻa. Kātaki ʻo meʻa ke tau hiva veesi pē taha, 114, veesi fakaʻosi. ʻI he vaivai hoku sino, pea vaivai mo e loto, ʻe poupou e taulani hoku laumālie holi, pea ongoʻi ʻo ʻilo ʻa e ʻofa taʻengata. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, maʻu ʻo fai ʻiate kimautolu he ʻaho ni, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō, mālō taʻahine, fakamolemole pē ha kau fakafofonga ʻena ki he ngaahi siasi. Malanga mai pē ha faingamālie hena ke feʻiloaki atu ha konga pē kāinga, maʻa e taʻahine, ʻi he faingamālie ʻo e pō ni. Nau lūlū atu pē, toki meʻa atu e taʻahine ko Sālote. ʻIo. Ko ia, hangē pē ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai, ko e fakakakato ia ʻo e ouau mo e polokalama ʻo e efiafi ni. Meʻa atu e taʻahine, Sālote, maumau taimi tuʻa ke feʻiloaki pē mo e kāinga. ʻE lava lelei ʻo e pōlotu hūfia ʻo e toe taʻu ʻe taha, toe taʻu ʻe taha mālō, pea fakahoko ko ia e kātoanga ʻo e taʻu 200 ʻo e tūʻuta ʻa e lotu pea mo Misalole ʻi heni. Hangē ko ia naʻe tau ʻosi fakaongo atu pē he fakamatala, pea mo e kau taukei, kuo nau fakamatala ki he ngaahi kongokonga ʻo e hisitōlia ko ia kuo tau kau fakataha atu ai. Kae kehe, ko e lava kakato ia ʻo e polokalama ʻo e ouau ʻo e efiafi ni, fakatauange pē naʻe ongo lelei atu pē, tau kau fakataha atu ai mo kimoutolu. Tatau atu ai pē mei he holo fatu mei Tatakamotonga, fai fatongia atu ai pē mei heni, ʻi heʻetau faitā ai pē live stream ko Pita Takafua, kae pehē foki kia Tupou Lea, mo e motuʻa ko eni ʻoku fakahohaʻa, Melie Laumanu, tau tatau atu ā hē, ka mou meʻa ā.